ram caah cun nunnak tiang thap in kang lo chungcha bang kan dir lai. Dar lei lo thlu lo in kan rian cio a si. Biartung let in hmai kan nor lai. Vakong lungput he kan kil lai Chinram, Chin miphun caah Chinram hi. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. December thla ni hra kum thong hnih kum 20 le kum thum si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi ka hin Rizua naite Rizua thawngpang kan thei dih. Lawmhnak lunglawmhnak teinak kan hmuhnak thawngpang cu tulio ho paoh nih lunglawm tein kan i kan i lawmhpi saling a si cuahmah rih ko nain kam khat lei ah fak piin khua khua nih a tuar khuami hna nih an tuar i khuami khua le khuami hna thazaang peknak van dirkamhnak zong kha Vaurawng tlang an tuzan hi kan aupi chih i kutsamh kho dawtnak a langhter khomi dirpi ṭanpinak a langhter khomi kan um a si ahcun hika zel number kan tarmi ah khan thazaang chuah khawh zaanghlei cawi khawh kha rak i zuam cio ti hna usih ti kha hramthok ah van chim ka van duh i hika hin Dr. San Lian nih an kan telpi khawh a cungah kan i lawm tuk hringhran. Cucun Pu Solomon Thang Ding zong kha tu hi a rak lut chom lai. Kan a rak luh khawh tikah nih a van kan ṭhutpi khawh te lai. Kan caan sunglawi tein hman khawh kan zuam lai. I Varong hi a thlacamnak te he Pathian tel lo cun ral he tei kho ding kan si lo ti kha kan zum i cucaah thlacamnak caan a si lai. Tuzan thlacamnak program vialte hi special deuh in sawm ka van duhmi a um i i Vaurawng nih Vaurawng pastor tiah kan i neihmi Reverend Ral Hmung Kawlram um lio zongah khan hohmanh Kawlram mi hi Vaurawng ah hin kan sawm ngam hna lo i anmah zong an ngamh lo i kanmah zong nih hin kan sawm lem hna lo a ruang cu an caah ṭih a nun lai kha kan kan phan piak hna caah khan anih cu Pathian nih bia chim ding in a ka pek cucaah ka chim ve hau a van ti tawn i cucaah cun Kawlram bak khan anih cu zeihmanh hual loin ka ton paoh ka ton lai herh Pathian nih a ka pekmi bia cu ka chim hau a ti i Vaurawng zong khan voi tampi a rak chim cang. Zeihmanh kha amah a ton laimi zong ai kher lo. Pathian nih lam a hruai i tu hi ruah lo piin tu hi America a rak phan. Atu kanmah umnak ah a um lio a si i atu hi Pathian nih dothlennak kongkau ah hin a hmuh hrim a hmuhtermi thil video bantuk a ka piahmi thil a um a timi zong kha a rak chimmi kha tu hi a tling thluahmah tu hin ke le bang cu amah chimmi hi tampi khin kan dothlennak kong ruahchannak kha ka pek i tuzan zong ah hin ka ni khat te cu kong zong cu chim ding a neihmi a ummi cu zong cu thlacam hlan ah maw kha a chim zong van chim ta lai i cu ko cun thlacamnak aman kan neih piak lai tu cu Reverend Ral Hmung thlacam ding in atu hi upatnak he ka van sawm atu ka thutnak ka van kian lai amah nih thlacamnak aman kan neih piak ta lai. Amen. Lianngan bik Pathian a min zungzal i hlor um ko seh. Lai miphun mah ram te dir ding in palen a rak suitu Pathian a min zungzal hlor in um ko seh. Amen. Kha ka cam hlan te ah Bawipa nih tawh na on lai tiah tuzing kha zan zinglei pathum ah ka it le zinglei pali ah pali le cheu a van ka ṭhang le zinglei pariat lio thla ka cam lio ah bia a ka pekmi te ka van ral ta lai. Isaiah 30 a hme 25 26 Nan ral hna cu an ralhruang nan chuh hna i an mi nan thah hna ni ah tlangkip le fingkip in ti a luang lai. Thlapa cu nika nakin a ceu lai i ni cu a let sarih in a ceu lai. Ni sarih chung ceunak khi nikhat ah i fon dih sehlaw cu bantuk cun a si lai. Bawipa nih a mi cu an hma a menpiak hna lai i a damter hna ni ah hi thil vialte hi a tlung lai. Amen. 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 Bawipa min thang ṭha seh. Amen. Tha ka cam hlan ah order ka van chuah ta lai. To, sorry. Kum thong hnih kum 20 October ning a zan zan khuadei thla kan cam lio ah Laitlang a tlung dingmi tete video na rak ka piah bantukin kan pa le pawl Chinland Council Jesuh Khrih min hika hmun in biacah kan duh hna. Bawipa na a rem a ti tikah kannih cu Kawlram in kan chuak timi statement chuah kha rak ṭih hrimhrim hlah u. Pathian thil tum a um ko. Pahnihnak, Chinland Council rianṭuannak ah Bawipa thiltum a si kha mahte uknak tuah i vawleipi nih bawmh i mah tein cawlcang ding a si kha a rak ka hmuhter caah Chinland Council dirnak ah lungrual duh lonak lungrual lonak a tuahtu dohnak le a ṭangmi kha Pathian doh kan si tiah i thei u law Bawipa nih an doh hna tikah cun nan khuakhannak kha hrawh dih te lai i nan mual a pho te lai. Nan mual a pho te lai. Kawl holh in ka chim lai. ချင်းပြည်နယ်ချင်းတောင်သည်ယေရှုဖခင်က2020အောက်တိုဘာလ9ရက်နေ့ညညလုံးပေါက်ဖခင်နဲ့ဝိညာဉ်တိုက်ပွဲဝင်တော့ကဖခင်ချင်းပြည်နယ်ဘာဖြစ်လာမလဲဆိုတာဖော်ပြခဲ့တဲ့အတိုင်းငါတို့ဒီကိုဟာနကိုအောက်ချပြီးကိုဟာနကိုစီစဉ်မယ်ဆိုတဲ့ statement ထုတ်ရရမယ်ဒီနေ့ချင်းလူမျိုးတွေစီလုံးညီငွေဖို့ရလောက်နေတဲ့ချိန်မှာကိုအာနာကိုကောင်းစားရေးအတွက်တိုက်ခတ်ရေးလောက်တဲ့လူဖယားရဲ့အကြံစီကိုဒီမနေ့၄နာရီကနေ7နာရီတော်တွင်ဆုတောင်းတို့မှကြေညာချက်လောက်ပါတော့ဖွင့်ပါလို့ဝိညာဉ်တော်ကဖော်ပြလို့ဒီချင်းလန်းကောင်စီရက်တည်နံရေးမှာ တိုက်ခိုက်လောက်တဲ့လူတွေအားလုံးဖယားရဲ့အကြံစီကိုတိုက်ခိုက်ရဆိုတာသိပြီးမှကိုကိုကိုနောင်တရပြီးချင်းလန်းကောင်စီရက်တီရက်အတွက်နှလောင်းသားချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးတလုံးတစီစီစီလုံးလုံးနေဖို့ရတဲ့နှလုံးသားပြုတ်ပြင်ဖို့ရဒီနေရာကနေအကြောင်းကြားတယ်ချင်းလန်းကောင်စီမရက်တင်နိုင်ရေးအတွက်တိုက်ခိုက်နေသောအတွေ့ခေါ်တွေအားလုံးသည်သာဝရဖယားရဲ့အကြံချင်းလူမျိုးတွေအတွက်အကြံစီကိုတိုက်ခိုက်တော်သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တနေ့အဆက်တကွဲအကျိုးနဲ့ခံစားကြမယ်ဆိုတာတိမကြပါလို့ဒီနေရာကနေအကြောင်းကြားတယ်ဆုတောင်းမယ် Liangngan bik Pathian tu sumlam caan ah caan ṭha na ka pek ca kai lawm. Chinland Council dirnak ding Laimi cu mah te vawlei cung ram in mah te dir ding plan na rak suaimi kha kum thong hnih kum 20 October thla ning zan ah na ka hmuhter ka chimmi cu na ka chimtermi cu nikhat hnu nikhat a tlin thluahmah ca kan lawm na min thiang kan tangṭhat. Maw lianngan bik Pathian, mipi ral kan dohnak ah nikhat ni Bawipa teinak in ral teinak ralhruang nan chuh ni ahcun Bawipa nih fingkip tlang thluachuahnak ti cu a luanter lai i mah ni ah khan ni sarih chung ceunak ni ai fon i a ceu bantukin nan na lawmhnak cu a lianngan taktak nan co te lai tiah na bia na kan theihtermi thang na um. Raldonak ah ai telmi vialte cungah na van thlarau ṭhawnnak tlung ko seh. Khuakhan lairalnak ai telmi vialte cung na van thlarau ṭhawnnak tlung ko seh. Chawpeknak le thazaang fornak ai pek na van thlarau ṭhawnnak tlung ko seh. Bawipa hi khuakhan lairalnak vaurawng tlang in Bawipa tlang aunak ah a hram in a dong tiang thiang thlarau nangmah umpinak kan herh. Hi program dihlak na kut cung chan in thihnak tho ṭhan ka Bawipa Jesuh Khrist lawmhnak thla cam pa thian Amen. Amen. Si ahcun kan i lawm tuk Reverend Ral Hmung hi kan dothlennak ah biatak tein thlacamnak in zong siseh cucun Pathian nih a hmuh a hmuhtermi a theihtermi hmang zong siseh thazaang tampi a kan petu a si i tu America a rak phan i America zong in atu biatak tein a si khawh ning lam a kan a kan dirkamhtu a si i tuzan zong atu zong hi Rezua caah khan dollar 50 atu hi cash in a van ka chiah a van chiah colh i Rezua dirkamhnak caah khan tiah ani cu phak le cang ka in America rak phak le cang kan vaurawng chawva a kut van samh colh tucun khua caan te tu hin kut van samh lengmang i thlacamnak lawng si lo a taktak in a zumhnak a dirhmun a dirpi pengtu si a cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka van duh ve le si si ahcun atu vaurawng kan program kha kan kal tawn ning khan kan van kal cang ko lai i Pumawi nangmah kut ah caan ka van chanh cang nangmah nih rem a ṭha a herh na ti ning in hruai ding in caan nangmah kut ah ka van pek. Ka bawi ka lawm. Ah, Reverend Rai Mung na cungah kan i lawm taktak kan bia na van thei ti dek maw? Ah, ralṭha tein vaurawng a dirhkamh ngamtu thla kan campiak pengtu cucun Mandalay um lio tein tein anih cu vaurawng pastor tiah kanmah nih cun kan i auh i cu dirhmun in cun nihin ni tiang hi kan ca thla cam in a kan dirhkamh pengtu a si. Kan upat Pathian nih hmang chin seh. Kan i lawm taktak. Asiahcun tuzan ah a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Zan fate in vaurawng team hi ka hmunhma kan rak ṭhut tikah a rak kan ṭhutpitu le thazaang a kan petu mizapi nan sinah lawmh lunglawmhnak chim loin kan um kho lo. Kan miphun dothlennak caah vaurawng le mizapi lungrual tein rian kan ṭuannak nih kan miphun dothlennak ah hlawknak tampi a chuahpi i hmasawnnak tampi a chuahpi ti kha ahopaoh nih nan theih cio i nihin ni tiang thazaang nan kan pek caah kan i lawm hringhran. Tuzaan hi hika Dr. Reverend San Lian a rak ṭhu. Anih hi Zotung i kan pa pakhat a si. Cun hi kan Pupuite a rak ṭhu. Pupuite ah hi Hualngo CDF Hualngo ram i hruaitu bik a si. Anih hi CNF kan pu pakhat zong a si. Kan miphun dothlennak ah CNF hramthok in nihin ni tiang dothlennak he pehtlai in ralhrang doh ah a caan a hmang zungzalmi a si. Nihin ni tiang zumh awk tlak, bochan awk tlak in miphun dirkamhtu kan u kan pa bochan tlak pakhat a si. Pu Solomon Thang Ding hi a line a ṭhat lo caah a rak lut kho lo i a ṭhat a si si le caan lakkar zongah a rak kan a rak lut te lai. I cucu tuzaan i mipi nan hmai ah ṭhu in bia a kan ruahtu ding le biachim ding kha an si hna. Tuzaan hi Razua Myoh kha ralhrang he i kahdohnak ah Razua Myoh cu inn 50 in inn 60 lakkar kha a rawkmi kha a si. Kha tikah khuami nih hetchet tiah tlang rian in an thenh, an hrawh i an ṭheh i an remh ko nain inn 50 inn 60 tlang rian in van i thawh hetchet tiah van sersiam ding kha thil harsa taktak a si caah khuaruatmi le Razua khua Razua khuapi mipi tuarnak le harsatnak hrawm a duhmi le tlangrian ṭuan ah thawh aa duhmi nikhat te inn thenh ah maw pawngkam thenh ah maw thawh a duh vemi le tel a duh vemi Zarua Rezua khuapi mipi sinah tlangrian ṭuan a duhmi paoh zalong tein i tel khawh a si ti kha Ning a zan in khan kan in thanh cang hna i hika zeimawzat kan rak ṭhu. Ning a zan kha kan vaurawng live thlahmi kha kan live kha a ṭhat lo caah duhning in thil a kal kho lo. I kutsamhmi zeimawzat nan rak um nan cungah kan i lawm taktak. Tuzaan a rak kan zohtu mizapi hna nih hin Razua khuami mipi hna, mizapi hna ah tlangrian ṭuannak ah kei zong kaa tel ve ko lai timi thinlung put in chunhlan ni hlawh zong siseh nikhat ni hlawh zong siseh kan caan te pek bantuk an sinah kan um i rian kan va ṭuan ve bantuk kha inn rawk innkang a remhmi le a thenhmi tlangrian a ṭuanmi bantuk kha kan si ve caah khan khate kha kan kut rak samh cio hna usih ti kha hawi hlan ah van chim ka duh. Hika hin hawi hlan ah Dr. Reverend San Lian kan van sawm hmasa ta lai i Razua kong he pehtlai in mipi sinah tuzaan a rak kan zohtu mizapi sinah sawmnak le tlang rianṭuan tlang aunak kan ti lai. Cu tuzaan hi tlang rianṭuan tlang kan au. I thawh u law, i thawh u law vawleicung khua zakip mipi Razua khua ralhrang nih an kan hrawhpiakmi inn le lo kan thenh lai e, kan remh lai e. Tlang rian kan ṭuan lai ti kha tuzaan hi tlang kan au kha si ko. I ramkip i a ummi a theimi paoh nih kut rak samh i kannih kan i thawh ve lai ti kha mizapi a theitu paoh nih khua khat thinlung put, miphun pakhat thinlung put a neimi nih kanmah khua rian si, kanmah zong kan i tel ve si ti thinlung put a neimi paoh le tlamtling deuh paoh nih khan tlang rian thawh kha nan rian kha kan rian kha a si ve. Atu cu hika hin Dr. Reverend San Lian kan van sawm lai i amah nih a chim dih hnuah hika tuzaan hi a ropui taktak lai. Pupui te ah hi chim ding tampi a nei. Tu lio ah tu lio ah cun thil zei thil paoh hi thuhnawkmi kha on caan a si cang. Kan miphun dothlennak le kan miphun humhimnak caah ral a simi, ṭihnung a simi, remh a herhmi remh dih ding. Ral a simi paohpaoh doh ding. Kha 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 biatak tein kan miphun dothlennak caah tu lio ah kan kal cuahmah tikah tuzaan ah pupuite zong nih hin kan miphun dothlennak ca i hmasawnnak ding caah le cun atu lio i ram chungah mipi har mizapi harsami Razua khua bantukin a tuar temmi hna bawmhchanh a herhnak kong zong kha a van kan ruah chih te lai i atu cu upatnak pek buin Dr. San Lian kan van in sawm i nangmah caan hun siseh. Hmasa bik ah tuzaan hi bantukin Vauruan rianṭuantu kan pale Pathian nih hmang in hi bantukin Rezuai a tuarnak le kan Laitlang tuarnak kong tlangaunak caanṭha ka hmuh ve caah Bawipa ka thangṭhat i hi bantukin caan a kan pektu Vauruan rianṭuantu kan nu le kan pa hna cungah siseh, kan Chinram caah luatnak ding caah ral a kan dopiakmi kan ralbawi te cun online in a kan zohtu nan zate cungah lunglawmnak he upat kan pek hna timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I hmasa bik ah hi bantukin Rezua khua hi kan zoh tikah Zotung ram ah cun khuapi a nganpi a si. Rezua khua cu Zotung khuapi a simi cu Chingkan khuapi pakhat a si ve ti si. Zotung lawng nih kan ngeimi khua a si lo i Chin miphun kan zate nih kan ngeimi khuapi zong a si ve. Cucaah hmailei kan ram hi a dam lai i cu tikah Zotung unaute lawng nih khuasanak khua si loin kan Laitlawm pumpuluk a ummi Chin miphun nan zate nih kan inn kan lo kan khua a si ve tiin khua zong rak, rak sa ve u law lunglawm tein kan Chin miphunpi le kan ram ṭhanchonak ding caah Bawipa nih a kan serpiakmi ram si khonak caah hmasa bik ah sawm kan duh hna. Cun a hleice in lunglawmh bia chim ka duh. Rezua khua hi bantukin ralhrang kuttang in reithei in kan nu le kan pa khua sak kho loin an ummi khua kha a luatmi khuaram si ding ah an nunnak pek in ral tuk in luatnak a kan lakpiaktu CNF kan ralkap pawl ralbawi te siseh ZZLNS le a dangdang kan Chin ralkap pawl a telmi nan zate cungah lunglawmnak Zotung miphun pakhat ani in nan cungah lunglawmnak ka ngei timi zong khi aa chim ka duh fawn. Nangmah nan nunnak pek lo ahcun Rezua khua hi a luat kho ding a si hrimhrim lo. Hi bantukin luatnak ding caah tampi pesamu nan tuah i atu cu a luat cang. Asinatein ralhrang cu amah a zia a si bantukin meithalpi le vanzam hmang in khua le ram hi bantukin a hrawh tikah hi Rezua ah a ummi kan nu le kan pa khuasatu hna lawng si loin Zotung kan zate lawng si loin kan Chin kan zate Thantlang bantukin kan ngei a chiah ve i Thantlang bantukin inn a tam bik a hrawhnak khua pahnihnak zong a rak si rua tiah ka thinlung ah cu a um. I kannih Zotung le hi misifah lawngte kan si i sipuazi zong ṭha lo, myuci piaci zong kan ngei lo. Cucaah inn pakhat kan sak lai kan ti tikah kan nun chung teimah in rian kan ṭuan i ei ding kan duhmi zong ei lo in inn a si khawh a ding caah inn ah cangter in inn tete chan khat inn pakhat sakmi tete kha ralhrang nih minute pahra pakul chungah hi bantukin an kan hrawh piak tikah kan mitthli a tla, kan lung a kuai, kan thazang zong a um lo. Zeitindah hi bantukin inn a hrawhmi kan nu le kan pa hna hi kan bawmh kho hna lai ti cu kan lungthling cu kan ruah ko nain thazang kan ngei lo. Hi lio caan te ah khan Vaurawn i kan nu le kan pa hna nannih cu kanmah Chinram ca lawng si loin kan ram pumpuluk ah ka Chinram caah siseh ka yaram caah siseh reitheh tuarmi aho paoh thleidannak ngei loin rian a kan ṭuanpiaktu nan si bantukin kanmah Zotung ca hrimhrim ah hi bantukin Vauruan nih thupinak nan tuah tikah a hnangamnak tampi kan ngei. Cun Vauruan kan nu le kan pa nih hi bantukin thil an tuah tikah a hmutu a theitu kan Chin miphun nan zate nih zoh sawh loin nan kut sam in hi bantukin reizua i kan nu le kan pa hna caah facang tun kha a si zongah camphiu pakhat a ngah zongah tiin hi bantukin nangmah nan i hlawh chung in thazang nan chuahmi cung zongah lunglawmnak Zotung miphun pi le kan Chin miphun nan zate cungah lunglawmnak kan ngei timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Hi bantukin thil nan tuahmi nih khin kannih Zotung le kan ram hi thanchonak lei zongah kannih hi kan hnu deuh i kan hnuar deuh i kannih hi a kan kal tak lo kan u le kan nau an si tiin kan kut hi nan kan tlai ko kan reitheinak ah nan kan tuarpi a hleice in khuapi a luatnak ding ah kan Chin ram ah kan ngeimi ralkap paohpaoh nih nan nunnak pek in hi bantukin kanmah Zotung kan no le ralkap hna he zong ṭuanṭi in hi bantukin khua nan kan lakpiakmi cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha chim ka duh. Atu hi bantukin nan kan nan kut nan sammi vialte cu Bawipa nih thluachuah in pe hram ko hna selaw kan lung a lawm tuk timi kha chim ka duh. Tlawmpal te Pu Mawi kanmah Zotung holh in minute pahnih thum tlawmpal chimnak nawl zong kha rak ka pek ta law ti kha. Okay, chim e, chim a ṭha tuk. Oh, ka lawm, tampi ka lawm. Ka song se bo yu tong min phin unu he ding tari ri amo yu bua re ka hu ru. Atu te ke ye vo rong ke e re la tu he nong po he ni ye ne MU tong min phin hang ning ke he ra yu khua in lu pong aru wo beno in he blang pong aru wo kha he am he ro am long မွာရအမထင်းလောင်တိဘွာအမမပြလောဘွာထတာအရူဟိုရေအမီဟာလာမွာရအခွာရအရူအရအလဲလာရေမီအရူဝနောင်ပွာဟာလာအတမအမထင်းလောင်တိငိုချဝခအကလာရေပောအနင်ခဲဝဝန်ထွာအဲအတကရေဟိုရေအမီမီနီယနအလူအခမ်းကရေရအဲလိုနိုဟဲကဟအသာဝချင်းမဖင်းအူနဝဟေနအာနင်ခေရအလောဝဟဲထောယောင်အရှိဂရေဟိုရေထောယောင်အဲထွန်ဝဲအမောယူတော်မဖင်းတတိထောယောင်အထောဘောဝဲခေါ်လာထွလာယေအငဲထွလာမအောင်ငိုရမဲထွလာယေမအောင်ငိုချေကထင်းလောင်ကတွာတကယ်ဆိုယေရာတကကအောင်ဘွဲဥနုဟဲအတူအေအေရယောခွနောင်ပွဲအေလာအေဝရွန်ရန်လောဝဲကဟန်အတူဩစတြေးလျကအောင်ဘဥနုဟဲတော့ထောင်ပါကဲမောလောင်ကုက messenger group တွေ test ကုနိုကရေကြိုတင်တဲ့အလှတဲဝဘဲမှာပတဲအောင်ဘဲဟိုရဲအတူမအလှရလ်စဲချေကညဲရာတကအောင်ဘအမေရိကထွဆာယူရိုထွဆာကနေဒါထွဆာမလေးရှားအောင်ဘထွဆာတဲနေနိုရေရယောခွအင်းရူဝါဟာလန်ဝရွန်နပွားနီနေအင်းအရူနိုအေလာချေရန်လောဝဲကလာရေထောယောင်ဘေထောဘောရှိချေဝခါကဟူရအရေအတူရေဝရွန်ကဘကဲဟူဘောဝဲဟန်အမောယူတမဖင်းနမနေထဲဘထငိုချေကတွာအမောယူတမဖင်းဟာလာရေအဖော်သောနောအလေဝကပန်ခလာရေအလခေအိုအထွဆလယေမအမောယူတရကဖော်သောနောဟာမစတသာနင်းလာရေအဲအောင်ကဝဲရေအတုဟောသာထောင်းလာရေဘွာအဲအောင်ယခေဖော်ဟေသောနောကဟန်အာကဲဘွဲဟုဘောလာအဘာဘာနေမဟုထွေဟေဟဲထွဆလီမခိကဟုနောဟကဟေကတွရောကမေဝရဝမထွာချလာဖုကေဟာလာကဟူလာယေဖုကေမကေခဒါခဲရီအသာဝခအာနီစဘောနိုလာငစဘောနိုလာဂျီဘူပုံစံဟိုရေပီကူမေကနိုလာအထွတ်ခဲဝလာဟာဟူဆရူဘောဟာပပဟေအောင်တကဲတူယေအယူတော်မင်ဖင်းဟဲအရောအဒဝဲဟာလာဟာတနင်းကကျေဟူဘောလီရေဥကအနောဝဲထွာထွဆလိုက်မကဆောင်ဆဲအယူမင်ဖင်းဟဲအတူရယွာအကောပီ CNA ရောဘီရောကွဲရေအမောအယူကအေ CDF ဝဲပတဲပီပေါင်ကိုရေဟဲငလောကဝဲအေအစကဟအလောင်းဟိုဘောထဲဆအလောင်းဘောထဲဆလာနွလာထွာဆောင်လာထွာလာယေယူတောင်ရောကွဲဟာလာအဆောင်နေမှာအမောအတွနော်ရေဟူကကင်ဆောင်ဆလာတကယ် CNA ရောကွဲဟာလာဖွာဆောင်နဆောင်ဆလာဝါဝါပီကူဘီလီလာဝါဝါမဲကူဘီလီလာအခွရာဟူနိုအေလာရလောရှိတကယ်ကမောယေမှာအာအယူမင်ဖင်ကလောင်ငင်းနိုစတင်ဝီခလာဝီခလာရေကိုငဲဝကိုလာဟူကကင်တဲ့ရလောခလာချအဲထွလာထွလာယေအဟောဟောကလာအပါလီလာရေဘွဲအဟုဘောလာချီနေခုနီအိုတကကမောယမအမောအယူမင်ဖင်ဟာလာဘွဲယမဘွားကဲဟုဘောချီချီဘောယမကဟုရအတုတကေဝရနရအလောဘောကဟန်အကလာရေထောယောင်ဘေထောဘောရှိချီဘောခါဆောင်းစကုနိုရေငဲဟုနိုလေပီဒေကဲဟုရအိုကန်ချင်းမီဖွန်နန်ဇာတေချုံလုံးလုံးကန်ငယ်အပူမွေလေအာတွန်တီခွေနာကျူဘီကျူစရီဆလောတမ်ပီကလော Kan i lawm tuk Dr. San Lian. Dr. San Lian hi tuzan hi vaurawng a zan hnihnak rak kan ṭhutpi a si. Ani Australia ummi a si. Zotung ram chungah kan bochanmi kan pa pakhat a si. I biaknak lei ah rianṭuannak tampi a nei i hmunhma a neimi a si. Tuzan ah atu bantukin Razua khuami hna caah atu bantukin mizapi nan sinah bia a hun chimmi mizapi nih hmual neihter in nan kut rak samh hram ko ti kha ka van nolh. A rak kan zohtu mizapi Vaurawng team nih hin ram chungah raldohnak ruangah harsatnak a tuarmi khua tampi le ngaihchiami hna tampi caah tlang kan au tawn i mizapi nih kut nan rak samhmi chungin hechet tiah bawmhchanhnak kan rak tuah tawn. Cu lakah cun kan tlinh lomi, kan tuah khawh lomi, kan hrelhmi khua tete le kan bawmhchanh khawh lomi tete zong kha tampi an um. I vaurawng team nih hin kan zoh kan zoh i dirhmun sining zoh in tahchunhnak ah inn hnih thum inn li nga ti bantuk rawk le rawk dim deuh kan ti lai cu rawk ciocio zong ah khan a hon zerel deuh mi pawl kha hi atu bantukin program kan hmanpi khawh lomi hna kha khua tampi nan um i nan kan theihthiam lai ti kha kan ruah. Zeicahtiah cun hika hmunhma hin a zual kai deuh deuh in Tahchunhnak ah khua pakhat nih inn le lo zong kaang viar, minung zong pakua pahra, panga paruk ti bantuk i hliamtuar i thi le lohnak an tonnak ti bantuk tete kha a hlei in kan hon zuan hnawhmi hna kha an si i harsa ciocio ah harsa zual ti khan kan hon thimmi kha a si. I atu bantukin kannih khua zong kan harsa, kan rawkral ti van rel ahcun khua tampi a harsami le a rawkralmi kha Chinram chung ah kan um i kha bantuk tiang ka ho paoh kha kan ban nih a van in phak khawh lomi hna caan kan pek khawh lomi le kan tlinh lomi thil tampi lai kha cungah khan a ruah zia zong nan kan thiam lai zong zumhnak ruahchannak kan nei. Tuzan ah Rozua ca kan au tikah Rozua hi khuapi pakhat a si i inn sawm inn 60 lakkar khua pakhat ah a hon rawh tikah hin a tam tuk a rawk tikah khuami hna tlangrian ṭuannak ah zeitluk dah an re theih ti kha kan hon ruahmi dirhmun in hika hmunhma kan rak aumi an si. Zuan hnawh an phu an tlak van dirkamh i tlangrian ṭuan van i thawh cio kha kan rian si ko rua ti kha kan ruah caah hi tuzan ah hi tu bantuk in caan kan hon sersiamnak si ti zong kha mipi a fiang lomi kan um sual ah cute cu ka van chim tai. Tuzan ah rak kan zohtu hi kha mizapi atu hi 879 809 kan si cang. Atu kan van thok ka si. A rak kan zohmi chungin share phaisa a pe lomi paoh nih share tal rak tuah u, leih zong rak tuah u. Cun arfi bor zong kha pek kan in hauh tawn hna kha. Arfi nan kan pek tikah, star nan kan pek tikah vaurawng nih khate kha kan herhnak le kan chambaunak zawn tete a kan phihkhartu si kan ti tawn kha. Cucaah cun mizapi rak kan bawmchantu peng nan si caah hika hin ngamhtlak ngai in bawmhchanhnak kan van in hal tawnmi hna kha a si. Nan kan bawmhchanh ve tikah kanmah zong kan thazaang a um i a herhmi rian ṭuannak ah kan khul a rang. Le kha a si ahcun atu cu hika hin zeidang zeidang kan hon ti hlan ah Pupuite ka van in sawm hmasa ta lai i zeidang subject i kan van biadang i kan luh hlan ah Razua kong he atu i Dr. San Lian nih a kan chimh bantukin ramchung lei ah atu bantuk kahdohnak ah a phunphun in khua harsa mi innkang le lokang remtiat kha a hmutu nan mit ngei in a hmutu le a tuartu lila zong khan nan si tikah khan kha nan dirhmun he hoih in khan mizapi sinah cute cu van kan chimpiak ta la. Cu khawh in cun biadang deuh nangmah lei kap in tu lio i Chinland Council kong he pehtlai zong in siseh, cucun kan dothlennak i a herhmi tete in biahalnak le biaruahnak dang caan kan van hman lai. Kha mipi hna update tuah kho ding in chawva van kan tuah u law Pupuite nangmah caan siseh. Ole ka lawm e. Vaurawng ah hei ka ṭhut ve zeuhzeuh ta. A thlirtu mipui zong zong heta ṭang chibai ka buk zeuh. Cule zanin hi Rizua chungchang ania. Subject dang kai loin Rizua pui ngai le Chinland Council thu la tlem kan soi anga. Tunang lai hot deuh mai kha chu in program angin nili ni lama ṭha deuh in kan ti zawk anga. Chinland Council chungchang ten nakin ah a rep le kan soi anga. Rizua voi tam tak ka lo thleng tawh. Sangkhat zakua eh, sang sang nih le ne lo 1998 ah pawh Rizua thla hnih vel ka awm. Chumi hnuah pawh voi tam tak ka thleng tawh. Rizua khualian tak khuanuam tak a ni. Keimah in voi ruk voi sarih vel Rizua hi ka thleng Rizua hi ka thleng ngai tawh. Khualian tak khuanuam tak a ni khang hun lai pawhin. Ka sawi duh ber zawk chu he revolution ah tawrhna tam tak a awm a ngai. Tawrhna awm loin hnehna a awm thei lo. Kha tawrhna a awm kha keimahni le keimahni kan inpuitawn loh chuan Kawl in a ti, Ngaru ma ngaru be si de a ti. He revolution vanga chhiatna kan tawh reng reng. Keimahni le keimahni kan inpuitawn a. Kan in siamrem ton loh chuan Kan in kan ti lo chuan in puitu tur kan nei chuang lo. Aw, Falam ṭawng in hriat an duh ni maw? Mizo ṭawngin ka lo sawi an hre lo a. In ka aw in hre thei em? Falam ṭawngin kan sawi nge aw. Aw, Falam ṭawng kha a ṭha sawn di siapa. A a a. Rizwa hi voi tampi ka thleng dah mi si. Thongkhat le zak thong thongkuya ku ze khuin. Hei lo chang lok te ka phone hi. Ku ze khuin. Ata ka thleng, voi tampi ka thleng dah, khuatum khuat nuam zet a si, voi tampi ka thleng dah. I rei tla ka rak um dah. Rei tla ka rak um dah. I tu vekin Rizwa hrangah bawmhnak dilnak hi hi vek kan tuah lo le kanmah le kanmah ten tuah awk thei si lo. Laitlang ah kanmah Chinram ah iang tluk in kan harsa. Inn pakhat sak theinak dingin kum khat kum hnih lawng in inn pakhat sak dingin timtuah awk i inn sak thei si lo. Khami inn le lo Kawl ralhrang nih inn siasua tangmi kha khuakhat le khuakhat, pakhat le pakhat bawm aw loin tuah awk thei si lo. Curuangah kan Chin mipi pawl hmuahhmuah bawm awk a ṭul. Cu vekin hi dothlennak ah hi dothlennak ah sualhluatmi a um lo le neh thei si lo. Kan sualhluatmi pian le thu thawng hi kha pakhat le pakhat kan bawm aw cio a ṭul. Tu ah Thlantlang khuapi Khuafo, Chuncung, Ṭaal ti pawl tla mah thazaang in Laitlang ah kan Chinram ah inn pakhat nei sal ding hi a har tuk. Pathian remruat vekin tu kan Chinland kan Chinram ah kan Chinram ah tu hlan ihsin kan fale pawl ramdang ah ramthumnak ah ramhnihnak ah Hnaṭuan in an um ruangah kan Chinram ah hitin khua le inn pawl a ṭhangsomi a si. Cuti loin Laitlang um Chinland i um pa pakhat hrangah inn pakhat sual tluk thei hi a har tuk. Hi ṭawlai hi hi revolution ah kan bawm aw cio lo le kanmah hrangah kanmah lawng kan um. A zo midang nih in bawm lo ding. Kan khua kan tlang kan peng ti si loin harsatnak kan nei le tla kan bawm aw ding. Raldo ding um le tla kan bawm aw ding. Khakha tu i kan tumta bingmi Chinland ramthar kan din suaknak ding i a hmahruai si hram seh ti kha Hinah ihsin a zohtu mipi pawl ngennak ka nei duh. A tuah theimi paoh nih fangcang tun khat sile fangcang tun khat caan pio phek khat sile caan pio culawng culawng tlawngkheng cuai khat sile tla cu thotho khat ti i thei tuk i kan bawm awk cio a ṭul. Kanmah hrangah kanmah lawng kan um. Kanmah Chinmi hrangah kanmah Chinmi lawng kan um. Cunaah pengtlang kanmah kan khuaram hrangah ti si loin a ṭulnak paohpaoh kan bawm awk cio a ṭha. Bawm awk thei dingin tla kan zuam pei u. Kan bawm a vivo a ṭul. Pial le ṭhu ṭhawng i hrangah tla siseh, ralhrang kan nenak hrangah tla siseh, kan ram a tuar bet lo dingnak hrangah kan khua le kan ram inn le lo le mipi nih a tuar bet lonak ding hrangah tuni tu caan ah Chin hlawm khatin kan um caan a cu thlang. Kan miphun, kan ram, kan Chinland mipi le inn le lo nih an tuar bet nawn lonak ding ah hi ralhrang pawl hi zaten zamrang te kan net thainak ding ah Chin hmunkhat ah kan luangza a ṭul thlang ti kha ka rel thei tawk sisehla thil dang ṭulmi kan rel vivo ding a zohtu mipi tampi nan thei tawk te rak thawh cio u. Ramleng lawng si lo, ramleng hrangah ramleng lawng le ramthumnak ramdang lawng hi beiseinak kan ret ding a si lo. Kan ram sungah milian tampi kan um. Kan ram sungin tla kan thawk cio a ṭul, hna kan ṭuan cio a ṭul. Ramleng i a ummi pawl nitin zantin hna an ṭuan, an ngahmi anmah umnak ram cio ah tax an thun, khami hlei sin an inn lam ei ding an kuat. Cumi hnu ah himi ram le miphun hrang le hi vek harsatnak hrang i ra thawmi an si vekin ram sung i ummi pawl nih tla kanmah kan kut kan ke in kan ṭuan ve ding ti thinlung tla hi nai sin nei ding in ka sawm duh nai ka lungawi. Kan i lawm tuk Pupui te kan i lawm taktak tuzan ah Ruazua khuapi hna mizapi hna ca zongah na biachimmi hi hmual a nei i lawmhnak kanmah nak in hin lawmhnak lunglawmhnak an nei deuh lai ti zumhnak ka nei i a ṭha taktak Pupui te kan i lawm taktak. Tuzan ah rak kan zohtu mizapi Pupui te hi Cacawn nilini zan ah special program tiin kan chiahmi kan suaipiakmi program kan nei. Cucu cu tulio kan dothlennak ah a buaithlak taktakmi hlanlio CNF CNA tuanbia ṭhing pawl hnakher pawl ruangah zeitluk in dah nihin ni ah kan dothlennak ah rawhralnak a um i hnokseknak a um ti bantuk tete interview phun in biatak tein zei hi dah a palh zei hi dah a dik timi tete biahalnak tete le chimphuannak te zong kha kan nei lai i hi khatlei kap ah tuzan ah a rak kan zohtu mizapi zong thawng ka van in thanh cia hna. Cacawn nilini zan cu special program a si lai ti zong kha ka van thanh ta duh i kan i lawm taktak. A si ahcun hika hin kan pu kan upatmi ram le miphun ca nihin ni tiang caan pek in suit le necktie ṭeih hmanh a thiam ti lomi ramtang lawng te a um i suit le necktie ka oi ah hin ka siarem ti lo a timi kan pu Solomon Thang Ding tuzan ah hika hmunhma a rak lut i tuzan ah hin a pakhatnak ah chim ding i request kan van duhmi kan van duhmi cu puman request kan duhmi cu Razua khuami hna tuarnak le temnak kha ramleng ummi mizapi tlang rianṭuan bawm hna usih law ti kha tlang kan au. E kha he pehtlai in khan mizapi sin zongah zeitluk in dah khua lei ah harsatnak inn le lo le meikang ṭepṭian a um tikah kan i zuan hnawh a herh timi kong he pehtlai na sia herhmi na van chim pah in tuzan ah na sia herhmi te van chim ding in khan caan ka van in pek colh lai i Pumon caan na van hmang khawh colh ahcun nangmah caan si colh seh law nangmah na chim dih in update tuah dingmi tete kha update tuahnak caan kan hun tuah lai. Pumon nangmah caan kan in pek colh. Hello. Kalo eh Vaurawng team atu bantuk tein miphun le ram ca nun na peknak cungah hi vialte miphun nan dawt ram nan dawtnak hi dinh caan nei loin hehchet tiah miphun kong khua nan kan khanpi nan kan ceihpi nak cungah lawmhnak tampi ka nei. Hi hla a sami siseh Vaurawng lei upa rianṭuantu nan cungah kai lawm i an kan zohtu kan mipi hna nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei ti zong kha hun chim chap ka duh ko. Atu hi nifatin ngawtin kan Chinlen cungah hin aa vanlawng he ral a mang i atu i Ruzua Ruzua kha nan theih ko i Ruzua cu a khua a cungah hin a tang awn tiah Kawl ralkap ralhrang nih cun maka khan sakhan an chiah i maka cu atu bantukin kan ralkap nih chun le zan he duhsa tein an nam tikah an tei hna i mah hna kha atu hi 39 masi 38 he Kawl ralkap tlaihmi hna kha atu hi he kan hal hna tikah hin hi ah minung lungthin hrimhrim an rak nei lo an rak sual ko an sual ko ti lei ah hin cun chim pit hi si hi kan mipi a bik hika pawng hrawng mi Ruzua Ruzua le kanmah kan u kan nau Zotung hna nih cun khi Talte pakhat na kon som nga se khi pa nih khin ki inn kha a duahmi si le khoi wi kha tal ka thong ta lai ti khan si a kham in kham le an rak buak pah na ma kha ka khan an chiah mi hna cu an chia ngam ti hna lo le tete khan atu hi a sepnak kan chiah hna. Ka chim duhmi cu u le nau a zohtu vialte hna Zotung hi cucu an sakhan vei mi theih ko cu dawh khua bak cu a ṭhuat ko cu eh vanlawng nih cun a vun ṭhuat tikah Lai lei cu nan theih bantukin zaamtak le tete cun ah inn lo cu rawh ral dih cu si kaw maka cungah khan atu hi he khua pawng ah cun khua dang ah cun an zaam ko nain atu cu an lut ṭhan len. Nan vanlawng cu chim khawh si lo tikah khi thlalau thinphang khin khua dawt tuk ko i a rawkmi te inn tang te le a mau plastic te hmanh khin va um khi an duh ko nain a thawngpang hi atu lio hi khalamang ka si tikah kan mipi thinphan lau an um i khakha dirhmun ka si. Cun rawl hi a har ngaingai cang. Ei le din hi lam hi a pit dih cang kaw takhan si tikah kan kan Chinland chungah a bik in atu bantuk ralkap sakhan umnak hi zamtak le kaa dang ah pemtak le a dang khua dang ah khin hi ralzam in um si i an pemnak ralzam in an va umnak zongah ṭha ṭhi in naih lo le parasitic a si. Atu bantukin atu bantukin Kawl ralkap um ti lo tikah kiar nih le an duh tikah khi ngaihchiat awlokchong cun atu bantuk ah a zei thingthei va tuh le ei ding kha a caan kha um fawn ti lo. Tu lio ah hin cun facang ah caan zong thingthei vialte lang zat caan si tikah khakha laklawh caan te kha si tikah khua i khua a sa ṭhan hnga ding dirhmun kha rak kan zohpiak u law khi ngaihchiat si cun khattelei a khua te pan tikah a lunglawmh si khattelei a fale kha ralzaam umnak ah mah le ti khawh tiang tiang sianginn kai si takhan lung awṭawm te khan atu bantukin a rih te hna atu bantuk ruzua te hna hitihin atu Lailenpi te hna vun lak a si tikah le nu le pa cu an lawm dih i maka ahcun va um ṭhan khin an duh tikah khi Awṭawm bakin lung i um lio si. Anmah zoh ko ah hin ai lawm i an i lawm i i khattelei ah zei na kan ei lai kan din lai kan um lai timi khi a physical taktak i Kawlrawn cu lettui bu ah taktak ah takhan a chuak tikah khin lawmhnak he ngaihchiatnak mitthli he retheihnak mitthli he hitin kan um lio caan ah hin zei kan ti hnga? Ramleng ummi vialte a ruzua le a lailenpi kong ah cu hi vaurawng nih ka kim au si ko i khakha khua i nan rak um lio cio nan khuate i nan khuate cio nan um lio i nu le pa hna nih cun nan theih lai khuate cio nan um lio i lungretheih vansang um lio caan kha si caah Khrihfabu in siseh nu bu in siseh bu kip Khrihfabu siseh i a minung pumpak cio te i tlawmpal tete he chate zuan hnawh hi hi ka lei kan i kan chim miphun ca le khua khuakha ca cu a rak ṭhahnem tuk mi si i Khrihfa in dawtnak lungthin te dawtnak lungthin te le zawnruahnak lungthin te he i aho cio paoh nan phaisa kha si a kum ca sau cang kaw a tlawm a tam ti loin fanghra fangkul 30 te zong hi ka lei ca cu a ṭhahnem tuk. Atu bantuk i bom nih a tlakmi a hrawhmi hna inn le khua caah cun a rak ṭhahnemnak a tam tuk. Atu cu khi kan tei cang hna. Atu Kawl ralkap an um ti lo timi lawmhnak kha phundang he makai va um tikah le ral an rak zamnak tete an kir i um ngam ding si hnga maw ti le khuaruahhar khan si khattelei ah fal tete kha an kalnak cu khan ralzam te khan siang an kai hoi Ma te khan aa non nok lio te si i khuasik caan i le si maka khua ni le a kik bak maka caan te hi lawmhnak mitthli he ngaihchiatnak mitthli he sivangh he mah ai pai lio te khi si. A bik in cun Kawl ralhrang an ram i hiti kan dawi khawh hna cu an lawm bak ko. An lawm bak ko. Kan thah hna lai ti lo te kha si an mawh hrimhrim lo an mawh hrimhrim ko mipi hi mah kha mah dirhmun ka kan si tikah mah dirhmun te ka kan si tikah zeitintiah khua he khua he rak kan ruah piak hram ko u khi a dangdang khua he ruah rih loin na inn hi hei kang selaw bom nih hei thla dih selaw hei cuanter law maka chungah zeitindah hmailei ka paw le ka ril ca ka peh lai timi dirhmun khin rak kan ruah piak u law mah bantuk tete nan ruah khawh ahcun nan ngaihchiah tete nan siaherhmi tete kha Pathian theih bu te le zawnruah bu te khan hika hmu ahcun ṭang cio ko usih ti kha a tawi tein vun chim ka duh ko ee ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Mon. Tuzaan Razua mizapi hna van dirhkamhnak cah tu bantuk bia na van kan chimpiakmi kha kan i lawm taktak. Razua khuami hna zong an i lawm lai. Eh, kan i lawm. Asiahcun update tuah dingmi tete kan nei el maw hi tluk in kan van au i update tuah caan van seh law update tuah awk um si ahcun update kan van tuah ta lai cu khawh in cun a dang deuh tete Chinland Council kong kha va tak deuh in kan van chim lai. I update neimi nih update tuah seh law hika zawn ah comment chia paoh kha cu block khawhmi paoh cu block thluahmah ding kha a si ko. Midang caah tahchunh biachia holh chia minung pumpak hrocernak le va hnursuannak bia paohpaoh kha cu hika hmunhma ah hin cun vaurawng ah kan cohlan ti lo tiah ṭha tein thawng kan rak thanh cang bantuk in khan block thluahmah ding kha nan si ko lai i aho nan si paoh ah kha zawn te kha a ruah zia tu rak kan thiam u. Vaurawng nih hin block i hetchet tiah van ti ve hi kan i tim kan duh hrimhrim mi a si lo. Asinain hika hmunhma ah bia ṭha ṭha in kan chim u kan miphun dothlennak ah thazaang kan i peknak ah midang caah thazaang dernak le rawhralnak tampi a si ve caah khan biachia holh chia a hmangmi paoh kha cu nanmah kha kan in duh tuk hna kan in dawt tuk ko hna nain nan biachia nan holh cia kha kan cohlan khawh lo caah hika hmunhma hin kan van in block peng ko hna lai ti kha rak kan theihthiam piak u. Kan in block mi hna zong nih kha a ruah zia rak kan thiam u ti kha van chim ta ka duh. Update caan siseh yang sur na nei maw? Ka van nei, ka van tuah la aw pahnih te ka nei. Okay. A dot dot cung sinin dollar 50 thang u sinin khan dollar 50 ma vel kha lut ṭhan le kan zapai van bank piak hna si tu zing ca a hram thok ve kan si he. Kan i lawm. Hoi kima ka van tuah la. La. Si Duhlian family Ruabuk Rizua tlang rianṭuannak caah ti dollar 50 Hniang Hniangkung Lamtuk dollar 50 Zolian Calṭhawng khua Rizua caah dollar 200 Peter Van Do Lian Rizua caah dollar 100 Le Thang dollar 50 Rizua caah He Lung Thang dollar 200 Rizua caah Khai Za Hmung Lungcawipi Rizua dirkamnak caah dollar 100 Mang Lian Hriphi Rizua bawmhnak caah dollar 50 Sang Men Tial Valung dollar 200 Rizua tuarpinak caah Sang Men Tial Valung hi nai hrawnghrang Vaurawng ah hlan lio tawk hnin cio bantuk khi si van thawh lengmang mi thazaang chuah taktak mi si. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Cung kan ruam tuk. Van Lian min rak lut tawn. Peter Ong Rizua rebuilding ca dollar 200 mah vial kha van lut chap mi si. Kut benghnak he lawmhnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Australia lei in ka van au ve la. Pu Pu Van kan zumh tuk hi. Ka ngaih hi. Ah kan khua rizua a ciamh ko cu um kho selo tiah New Zealand in Auckland ah khuasami Henry Vuan Thang Thangzang nih dollar 50 cun uh, Thawngmawng dollar 50 Wingmawng Lian Kheitu dollar 100 Pi Ngun Chu dollar 50 Tungma Hasaw dollar 100 Pu Sang Ni Rizuaca dollar 50 cun hika i kan sin i a ṭhumi Reverend San Lian dollar 150 le Pu Robik nih dollar 50 cucu nihin i kan tonmi he ngaihchiatpinak tlangrian ṭuan kan van i thawh ve tiah hi vial hi an van thawh. An dihlak petu vialte an dihlak cungah kut benghnak he lunglawmhnak langhter usih. Kan i lawm tuk. U Thawng nang na nei maw? Kei ka nei rih lo he ma. Hngak hngak ve rih ko keimah chan. Kei hi La. ka nei nei lo ti chim hi a ṭha lo le ka hngak ve ko hi. Nan hngah kar nan hngah kar ah seh keimah Pu Kong Awi Zokhua Melbourne khuasa dollar 50 kha na nih nan hngah lio ah kei ka van a chap. Oh. Ṭang u ṭang u. Kha ti kan hi an ti cio lai cu an ti cio lai cu yang yang zong doctor zong an ti cio lai cu ka van kan hngak deuh rih ko. Le a rak kan zohtu mizapi kha update tuah ding tete nan van kan pek i tampi kan i lawm. Tuzan hi a bikin Zotung peng kan ti ko lai cu khua tampi atu nai ah Calṭhawng khua min te hna kan van theih kan ti tikah kha bantuk tete kha tlang kan au tikah hin kanmah le kanmah zong hi fak deuh in kan cawl a hau. Razua ca kan au si cun Zotung zong kha nan cawl deuh bak a hau. Zeicah cun kan re theih deuh a hau. Kanmah le kanmah kan i zuan hnawh deuh khi kan van i zuan hnawh deuh a hau. Kha ti khan kanmah le kanmah kan van i bawmhchanh kan i zuan hnawh tikah khan midang zong kha E kha anmah le anmah zong an i zuan hnawh te kanmah zong kan zuan hnawh ve hna hau timi thinlung put kha a rami si. Le cucaah cun kha bantuk tawn tete kan i lawm taktak kan i lawm taktak. A bikin Razua khua lila zong si u cun Razua peng i a ummi Zotung peng khua tete ramdang ah tampi a ummi leikang khi tampi kan theih hna. Zotung mu hawi le pawl tam tampi nan um khua kip ah tampi kan theih hna ram kip ah ummi nan um rak chuak u tuzan bantuk ah hin rak chuak u razua khuami hna tlang rian tuan ah i thawh cio hna seh rak chuak u ti kha ka van nolh ta rih asiah cun biahalnak ti tikah biahalnak kha si ko le a ra laimi cacawn ni hnih ni zan in Chinland Council nan kan dirhpiak khawh caah kan i lawm tuk timi tlangtar in tlang kan au lai i Pu Ṭhet Ni nih buan a kan on piak lai. Le khi tikah mizapi vialte zong kut samh ding kha a si lai. Aa lawmmi paoh. Le hi kong he pehtlai in Pu Mon kha ka van in hal ta lai. Kha Vaurawng nih tlang kan au cang lai. Chinland Council nan kan dirh piak cah timi tlang kan au cang lai i tutan ah Chinland Council nan van dirh khawhmi hi naa lunghmuih maw? A tlamtling ko tiah na ruat maw ti kha ka van in hal ta i hi zawn ah mipi sin ah Chinland Council kan dirh nan rak kan dirh piak mi kong he pehtlai in caan tawi chim na duhmi te van chim ta law. Tak si maw ah mi hi CNF nih hi atu bantuk i a dir khawhnak hnga ding hi 88 tein kan rak thawk cangmi si. Kan dream mu. Kan i zuam piang kan rak thawk ka in kan i zuam lamang i nui u to hla i a vun chuah zong ah ICNCC kan ti maw zei CC kan ti maw mah kha kamah ka tha ka ti lai cu kan tuah bak. Na ngai party phutling mifim mithiam mi lu poh ko yang ka ti civil society kum khat le cheu ka le a kal kho ti lo kan chuak bak ai cha se ti la lo an kan kalpi ning a hmaan bak lo kan ti kan mah nih hin kama ka tha to usi kan ti ha te CDF upa vialte hi CEC nih hin kan sawm na hika bak kan ton hna. Cun kan MP pawl hi hi ka hin voi li ma kan ton hna. Mah hnu ah thla hnih thla thum chung hi a committee tein sawmi he tuan si ti. A si kho te hnga maw, an ra te hnga maw, ra lai lo tiah committee an phuai i maka chung an i tong lengmang i Kusapiu committee kha CNF nih panga si cu MP pakua si cu anmah CDF cio in bu lei sarih khan pakhat cio si. Mah na hi kulanga 30 karlak hi thla hnih thla thum dengmang chung hi bia an i ruah i atu tan hika hmun ah kan tuah tikah khin hika lei hika khua a ummi ka si. Ka ruahnak leng hin khual zong an phan. Zahnih leng bak an phan ko. Ka ruahnak leng hi an tling. An tling dih. Tidim an tling, Tunzang an tling, Falam an tling, Hakha an tling, Thantlang an tling, Matupi an tling, Palewa an tling, Mindat an tling, Kanpalet an tling i mah an tling ka ti duhnak ka CDF zong an tling i MP zong an tling i CNF zong kan tling ka ti duhnak kha si. Mai Chinland Council hi Chinland Council hi atu dothlennak chung tawlai kala timi kha he an ram an tuah lang tu tan ah hin aho cu khap si loin cu ramleng lei kan pastor te sawmmi hna an tling hoi cu. Tutan i a rak phanmi cu a lungtling lomi kan um lai lo dah ka ti. Ke kale ka baw an tling kan ko an tling rih hoi cu. Mindat Kanpalet zong an ra ko. Falam zong an ra ko, Tidim zong an ra ko, Tunzang zong an ra ko. Aho khi dah an ra lo ti kha chim nan ka hal duh mi cu si te lai dah ka ti. Mah ka chim duh na cu tutan i hriamtlai vialte ngai party vialte MP hi tluk tling tein tuah khawh i Chinland Council le Chinland Constitution pom khawh cu kan pom ti ni cu kan mitthli khi a ha. Kan kut hi le kan vial din ah kan i lungsi tuk ning hi Kawl holh in cet ting long tha le kum 70 chungah kan tuah khawh bal lomi nihin ni ah kan tuah khawh. Atu hi a council meeting ka peh thluahmah lai. A rauh hlan ah cozah ra lai. Mah vialte kha ka kui wunji tha hna i a kal lai. Kan ralkap zeitluk dah an ṭhawn lai. Amen. Mah vialte kan dream kha kei cu a tling i khi ngaihchiat lawmhnak ngaihchiat tu kha si. Khi Kawl holh cun kan kut kan beng na le kan mitthli hai khi Kawl holh cun cetting khi khi kan kan khuasik sem kha a chuak dih. Tu bak cun thut bu hi lak kut beng hmanh kan duh lo kan dia dih hor khat in khi ngaih khi a chia lung khi a lawm lungnuam te hmai panh te kan tuah khawh dih hi cu Pathian nih an kan pekmi si kan miphun hi kum 70 chung biaknak lei lawng a kal khomi miphun kha atu cu politic le vawlei lei in kan fun kho dih cang i ramchung ramleng ramchung i hriamtlai vialte ramchung i na ngei party vialte hmunkhat te ah kan kal dih cang i aho ral dah kan ṭih lai zei uknak he atu kan kalpi cang mah kalpi mi kha atu an rem lai kal thluahmah lai ramchung mipi an i lawm le a cheu cu a lam hna an lam ti si cu mah kha si tikah kaa lunghmui tuk i Hi ka i rian kan ṭuan zongah anmah pawl an tlunkalnak, an einak, an dinnak si zongah mawṭaw he kan ti ko nain mawṭaw i ai tlum lo kan ke kan kal lai an tim lai upa pipi ruahpi monai tla hoi ruah sul cu na laka cu an choi thluahmah i kan i zoh na khin kan lung khi tho tuk. Aho ho ti lo mawṭaw thlah zongah a khah va kal chung kan i ke ti rumro ka si. A dih zan i hika i CNA pawl nih mah le miphun lam cu an lam cu. Zomi kan timi Tidim lam zong an lam. Matu lam zong an lam. Palewa le Khami lam zong an lam. Kanmah le Rokhatlak zong an lam. Anmah le Zotung lam hna an lam. Matu lam, Zo Asu lam hna an lam. Khi a zohmi vialte an mitthli tla. Kan fale hi kai kan miphun lam hi anmah te cio oh ka chim duhnak cu ni ni ah ai ka hi tukum chung full chung ah voi ni ma ka phak lai. Atu Zotung ram ah mu. Ke Zotung ram hi ka tlawng ngai i atu bantuk khua a kangh ni vom nih a thlak tikah hin hika nan theih awk ding ka duh cu hika CNA ah Zotung kan fa hna official hi tiang hi 60 leng an um cu. 60 leng CNA ah an um i an khua te hi tin si tikah hin an i lawm tuk i CNA an si caah an khua i lo le inn remh hi an duh dih. Saram kha an kal khua lo. Kha vialte zong kha a petu a simi nih rak kan ruah piak ti ka duh. Hi bantuk khong si kan dial khawh. Tuanbia pakhat kan ṭialmi cungah kei hna kai tel kho ve i ka um khawh ve mi cu hi kai lawm tuk. Hi meithal kan tlaih i cu hlan vialte ho theih lo ho nih ka ui ka ar ti in timi ti kha hlan ahcun kan thanta kan alam te hmanh he kanmah te cun tisa kan su kan thi tikah kan ruak te kan ui lengmang nan kan hmu ko. Vawlei cungpi zongah ee ampu zongah UN zong hi alan te hin kan tuah ko ee kan ti lamang mi. Tingsing cozah kan i chon ah hi alan te kan tar ko ee Kawlram alan kan tar ko kan ti lamang ve. Lunglawm te nation flag amyota alan ti ka zapi te aho a tlaih khan um lo te an kan pompi tikah a CDF vialte cung zong kai lawm i MP vialte cung zong kai lawm i a rak rami vialte ramchung ramleng pastor cung zong kai lawm i hika i pinya sin kan kan sawmi hna pakhat cio cung zong i thenthal national flag te an kan pom piakmi hrimhrim le khi a dang chim awk ding kha a tam tuk ka chim ti lai lo. Kai lo tak ei ti a thok mi pa nih ni tiang ka um mi pa caah cun lawmhnak mitthli a luang ko ee hi Chinland Council le Chinland Constitution nih ti ti kha un chim ka duh lawm um. Kan i lawm tuk, kan i lawm taktak. Ah, na chimmi a dik tuk. Nan mitthli tla hrim lai. I zeitluk in khin dek nan i lawmh timi khi a tuak khomi nih cun tuak si. Ramleng zong hi kan i nuam taktak, kan i nuam tak fawh. Cacawn nihnih ni za in kan au lai i mipi zong nih an lunglawmhnak hi an rak langhter cio ko lai ti ruahchannak kan nei ko. Atu Chinland Council nan van dirh nan van kan dirh piak khawh cang i a herhmi tete tawlrelnak vialte zong hi atu a rak kan zohtu hi 1500 reng lo an si i cacawn ni hnih zan rak i ready u. Ni hnih zan in ni thum zan in ni li ni zan in ni nga zan tiang kan peh lai. Kan peh lai khi chungah Chinland Council nan kan dirh piak caah kan i lawm tuk ti langhternak lunglawmhnak kha kan langhter hrimhrim hna a hau. Fanghra zong seh, fangkul zong seh, 30 zong seh, tuzan hi kan rak thawng kan rak in thanh chung hna i a hlan kan in. Asiahcun kan i lawm taktak i update tuah dingmi tete ka van hmuh pah rua tiah ka ruah le update tuah dingmi van tuah ta usih law cu khawh cun pupui te ka van sawm lai cu khawh in cun Dr. San Lian ka van sawm ṭhan ve te lai. Khate khan kan caan kan hman lai. Update hodah nei? Keimah van tuah la. Suitin sung Khenglaw sinin khan dollar 100, Liantling sinin dollar 100, Hramnawn sinin Hramnawl Hramnawl sinin dollar 60, Pa Thawng sinin dollar 50, Khin Thaji sinin dollar 50, Zosang Lian sinin dollar 100. Mah vialte ca khan kan zapei thang tak van peng hna sih. Ni lawm. Dengh lo awk tha lo kan i lawm taktak kan i lawm taktak. Kha ho hlan puvan nangmah seh na nei ko kha. Nei e, ziak nei a lo. Uh, Pi Paw Iang Thawng Thawng nu Rizua tuarpinak caah dollar 150 le uh, kan ralbawi uh, Thanglun caah dollar 100 cucu a van pek kha zapei beng u sih. Hital cu tuah bak u sih. Tuah phu si. Ah, bank phu si. Ya kan bank lai lo. Pu Van atu te a lut mi kha message kan kuat nain ah na phone message kha. Ah, atu ka adin bak ka van theih ah. Ah ah ah. Okay, ka hmuh. Ah. Van ti law law, van ti law law, van i lim law law. Mm. Mm. Pu Thakul a Thakui dollar 300 le Wow. Pi Khuang Iang dollar 100. Wow, kan i lawm tuk. Ha. Khati ding ka si cu, khati ding si. I Rosua khuapi sinah tlangrian a ṭuanmi nan si. Tlangrian kan i thawh ve. Hoi, Dr. Boy, nangmah. Ka hin 515 sinin nan kuatmi kha a hnu ah an kan man an kan kuat ti lai le mu kan man than than te ko lai Er Hmung Thang dollar 50 na kuatmi kha a lut ko lai. Kha kha kan van man kan kuat te lai kha kha kan van zoh kho colh lo. Cun Tin Paul Cowboy Rezua caah dollar 50 Ko Si Cing ti si dollar 100 Rezua caah Pi Sui Thai dollar 50 Rezua caah cun tunai ya man than cang tak maw Lian Tling ti Lian Bawi Tling dollar 100 cun Hram Nawl kha tlangrua si dollar 60 thawhmi kha Ngun Ling San kha yang yang in chan cang maw Ngun Ling San Ngun Ling San dollar 50 Rizua caah cucu kan van van lut chap mi si kut benghnak he lamnak van langhter hna usih. Ka khat te van chap ka duh ve mi cu si Rizua i sakhan tingnak thawngpang kha Kawlram chungah khi historic taktak a si ralbawi le khi an i chawnhnak an i biakchawnhnak kha nan ngai ṭhan lengmang cio ṭheo lai voi li voi nga bak hi ka ngaih ṭhan le kam khat te cun ka lung zong ṭha lo ṭha pah lo ngai kan ralhrang hna an sual tuk ruangah hin kha bantuk thil kha kan ton cuahmah mi hi si i zeiti awk ṭha lo kan rian si ral tei a hau cucaah cun thlachiat ruah awk zong kha a ṭha lomi khi si i khakha lung zong khi a hmui kam khat lei cun cucaah cun ralhrang hna hi an sung cuahmah cang ko i hi tluk in rizua hna ah kha tluk ṭhawng khan kan ralkap hna nih teinak an hmuhmi kha cu lawmhpi hi an phu hrimhrim zoh sawh sawh awk ah cun a si kho hrimhrim lo cuah cun kutsamh mi nan cung kan lawm tuk van samh cuahmah rih ko u rizua van dirkamhnak hrim zong ah khan kha kha ti kha ka lung um bia te ka van chim ta duh kai lawm. Kan i lawm tuk kut nam van samh i kan i lawm. Pu Van kan Dakha boy ai ah Dakha boy ai lawm kara Acin Zathang rizua tuarpinak dollar 50 kha pakhat van a lawm rih u la ka van chap rih la he. Kan i lawm tuk kha zia 50 zia pei bank na pei beng u ti na phil lengmang eh. Kha asia cu atu cu pupui te a biachim ning ka van sawm lai le kha lak kar ah khan mipi hna kut samh ding in update tuah kho ding in caan ṭha rak kan serpiak u. A bik in ka chim cang kha tuzan ah Razua tlang rianṭuannak hin a bik in Zotung peng i a ummi khua le minung paohpaoh chuah khawh van i zuam u. Tlang rian a si. Razua mipi tlang rian thawhpi an hau. Ramleng a ummi mipi dihlak kan si khawh tawk cio tlang rian thawhnak ah van i tel cio hna usih ti kha ka van nolh ta duh. Asiahcun Pupui te tu cu nangmah ka van in sawm lai i tu lio kan Chinland Council dirhmun dirh ning le sining atu pumon a van chim cang i zeitluk dah lunglawmh awk a si le hi kong he pehtlai in mipi sinah van chim le van rel kha ka van in sawm ve lai. Hal zia zong kha kan in thiam hna lo, kanmah nakin a theimi, a kong le a sullam vialte a theitu nan si caah a tuahtu nan si caah khan kan nih kha hi kong hi tampi hal awk kan in thei hna lo nan bia tu kan ngai lai. Amah belte record ka van duh chihmi cu cacawn ni hnih ni zan ah Chinland Council nan kan dirhpiak caah kan i lawm tuk timi tlang kan au lai tikah hin mipi nih hin zeidah an tuah awk si timi kha na van chim pah chih lai. Ole, ka lungawi. Tuzan Chinland Council thuhla ka rel hlan ah Rizua thuhla te kha tawite ka rel duh. 1997 Rizua ah thla hnih ka um lai ah thla hnih ka um khana khana lai ah kha Sabawngpi Sabawngte lamzin pawl an co lai ah ralkap nih an kai i hnaṭuan dingin chaw in kai i khati rak um ka si. Khana ah kha keimah ka nun hmuahhmuah thlengtertu mi pakhat ka tong. Ya thawng an ti maw, cal thawng an ti maw, khami khua ah Pathian hnaṭuanmi, Pathian hnaṭuanmi, Pathian nih a biakmi putar upa zetmi kum 80 leng putar pakhat ka tong. Face to face mian na chin sai rin a thil ton ka sut i khami nih kha tu ni tiang ka nun in thlengtel. Ka nun in thlengtel. I ani kha Zotung ram i missionary pawl an ra lai, missionary pawl an ra lai i Khrihfa i rak let hmaisa bik cathiammi a si lo. Zotung ram ah Pathian thu a rel duh ruangah thlacammi a thlacam ah khan ah Pathian thawn tongonnak an nei i a thlacam ṭheh a yang liang kan ti ding laronak a hmu ṭheh in kha Bible a siar thiam chihmi a si. Ca a thiam chih. Tin ngia a nei lo, pi ngia a nei chihmi khami upa zetmi ka hmumi um. A nen in thu tampi ka thei. Cun ai sin ka nun tampi a thleng i 2004 ah zu ka in nawn lo. 2017 in rawngbawlnak tuni tiang zu ka in nawn lo. 2017 in tu tiang revolution ka rak lut hlan tiang kha mi vekin Pathian thusim thiam ka si lo. Pathian rawngbawlnak tuan lai ka si. Hi revolution kan ṭhe i Pathian nih damnak in pek hrih le Pathian rawngbawlnak ah ka kir sal ding. Cun 2004 sin tu tiang zu ka in nawn lo. Nain ri le ṭio kan lak ah kha tu i ka topimi Pumon ka kawi Solomon nih Laiphung lawmhpinak a ti Speeway khuatkhat in pek khami kha 2004 sin tu tiang i ka voi khat in mi si. Laiphung ti cu elok ṭhalo. Ka reltelnak cu Rizua kha mipi nih nan theinak ding le thu hla thudik kan rel le mi hrangah a kha a kha tikah zuri ah in puh aman tu hlan ah cu ka rualpi hlun pawl tampi nih nan thei ding CNF CNA kan rak tuan lai KIA kan rak tuan lai 2004 hlan tiang cu zu nasa tuk i in mi ka si. Mi vekin Pathian thu ka sim thiam lo. 2017 in Tawlai hi revolution ka rak lut sal tiang hi Pathian rongbawl rero mi ka si ko. Pathian thu sim zong si loin ka caan hmuahhmuah Pathian na tuan in ka pek. Pathian nih damnak in pek le hi dothlennak kan ne tikah Pathian rian thotho ka tuan sal ding ti te kha kai sim tel duh. Ale Chinland Council kuzale ah ka tel lo. Ya ti le kan i ditandra a chipiu pawl nih sit kan neimi a mal tuk tikah kan nau le cathiam pawl mifim mithiam ni ah ka kian. Ka kian nain hi Chinland Council thu la ah miat chima piat hi zau vi vau i yangkim hi Chinland Council din suanak ding hrangah theitawk hi thazaang suatu cu ka si. Nan meeting ngaingai ah ka tel thei lo. Ka tel thei lo nak kha seat kan ngahmi kan dei lo lawng si loin kanmah lam ah kakuai kha usapi in kan feh. Ziang kan tuah ding si le tla. Ralkap lam nih lungchung i kan pek thei i mipi zalennak fekte kan pek thei le lawng kan tuah duhmi kha kan tuah thei. A council kan ding ding khami hrangah tla siseh, yang pian le thu thong i yang kim kan fehpi ding kha lungchung i a biapi tikah lungchung i si lam kha ṭawan ka lak sawn ruangah ka tel lomi si. Hmaisa bik ah kanda pahnih thum tein ka hei rel ding i Chinland Council hrangah. A pakhatnak hmaisa bik ah Chinland Council hi a rak ding suakmi hi Chin miphun kan si hnu hnu cu cu ruangah kha ruangah kan tel thei hri lo si le tla lungawi zet i lungawi zet i lungawi thusimtu ding cu kanmah Chin mipi kan si sawn lo maw? Policy pai ah siseh, thil dangdang ah siseh, tu dinhmun ah kan tel thei hri lo kan ti le tla Chin kan sinak in lungawi zet i kut beng i lungawi thusim ding kan si lo maw ti kha Chin mipi hmuahhmuah ka sut duh. Chinland Council hi miphun lu suai miphun zong myone zong myone pakhat zong in maw a phuaisi pakhat zong in maw naingai party pakhat zong in maw kan tel ding a si lo i Chin kan sinak Chin kan sinak in thinlung thianghlim tein kan din suak ding a si sawn lo maw? Chinland Council kan ding suak ding, kan ram zalennak kan hmu ding. Zalennak kan hmu ding. Ku kan chama ku phan ti khon kan nei ding. Chin ku pai pu than khon kan nei ding. Khakha kan zuam ding a si lo maw? Cuti vekin Chinland Council a ding ding Chin ram zalennak kan sualmi hi Chinland ram thar kan dinnak ding ah kanmah pumpak thuneihnak hrangah maw hihi kan tuan hi dothlennak hi kan party thuneihnak ding hrangah maw dothlennak kan tuan Kan myone pakhat thuneihnak ding hrangah maw dothlennak kan tuan. Cumi sawn maw kan tuan i kan Chin mipi hmuahhmuah zalen i thuneihnak aana mipi hnen i pek sal ding sawn si kan tuanmi ti kha mipi nih kan fiang a tul. Mipi nih kan fiang a tul. Mipi hnen ah thuneihnak pek sal thei ding in kan tuan. CNF CNA lawng si loin CDF tampi Chinram ah kan rak ding. Inn duhtu tla siseh, inn duh lotu tla siseh, dothlennak kan neh tikah an zate in a rah le a par a ngahtu ding mipi an si. Kan lam an ṭang lo ruangah tla siseh, khami zalennak le lu a khuai i kan ngah salnak ding kha khami hrang i tusun tu ni ah hi dothlennak ṭuan kan si sawn lo maw? Khakha mipi nih fiang tak i kan thei a ṭul. Tu hlan i kanmah Kawlram a rak hruai aw dak ve kan thinlung kha kan duh lo ruangah dothlennak ṭuan kan si. Kan myone sung, kan khayaing sung, kanmah nih kan uk ding ti thinlung kan pumi si le cu tu dothlennak kan ṭuan hi a hmaan thei pei maw? Chinland Council a rak ding kan tel thei hri lo. Lungawipi thu nakin duh lo thu vek le kan tel lo in nan tuah thei lo ti vek thu hla i mipi bum rero caan a si nawn lo. Mipi bum rero caan a si nawn lo. Ti kha kanda pakhat in hei sisela a pahnih salnak ah A line tla rua hi. Line a van i rak lawh ko hi. Mm, a ṭha ṭhan lai colh in ani cu. Line va van i lak lawh. Se ani ani line hi chikhat te lawng piat tawn a line a umnak hi line ṭha ko. Comment comment chiami tete kha cu van zoh pah ko la ah van lut colh ko hi. Ah Ah, kan net a si. Van pe oi. Dam maw? Kan dam kan dam. Ha na Kan lai chia tuk le. Hmm. Pupui te van pe ta ko na van di deng rua van pe ta lo lo. Eng vang. Siseh kan net a lo dei. Cu ra si in ra tia bu. Kuza kan piu ngaingai maw a phoihsi pakhat kuza kan piu sawn ti kha mipi ruat sal a ṭul, ruat cio sal dingin tla ka duh, mipi nih tla nan theithiam a ṭha ka ti. Falam Falam myone pumpi tel lo ding tel lo ti vek zong in CNO nih thu suah hlah sehla ka duh. Kanmah CNO nih cu an policy kan pom thiam hrih lo i kan tel lo ti sawn sehla a mawi sawn lo maw? A mawi sawn lo maw? Ya ti le Falam in a telmi tampi kan um thotho. Mindat Mindat in tla an um thotho. Thu kan ruat sal dingmi cu kan thusuahmi nih kha kan peng kan tlang kan mipi kan myone kan myu uza kan piu maw piu lo ti sawn kha ti sawnmi a si lo maw ka ti. Cule thil tampi hi tusan cu online chan a si. Thu hi tampi thup thei si lo. Mipi bumnak i fe ringring mi hi rei thup theimi thil pakhat hmanh a um lo. A langsa lala ṭheo ti kha kan zaten theithiam cia a ṭha ka ti. A netabik kanda pakhat ka rel ding. Chinland Council mitu ah tla Pumon nih a chim cia. ICNCC nih duhlonak thu a suah. ICNCC hi mipi nih kan hrilmi si maw? Pakhatnak ah ICNCC nih a hruai lai ah Chinland Council a ding suak thei lo. Kanmah lo cu zohhmanh nih din sian a si lo ti kha thu an suai. An ning man sak lo maw? Ka ṭongkam a rak yaing deuh le tla in rak ngaithiam u. Anashin kan duh lo i anashin kan do i tuni tiang ah hi revolution hi dothlennak ka fenak ah ICNECC hrangah kan nunnak ka hlan lo. Cu lawng si loin MP hrekkhat a tel duh lo pawl an hrangah kan do lo. An ana ngahnak ding hrang i tu dothlennak tuah kan si lo. An ṭhelh deuh. Thong hnih 20 ah mipi nih an rak hril. Nehnak an rak co. Nain anmah ana ngahnak ding sal i a dotu cu an mal nasa ding. Tusun tuni Zo pawl tla siseh, zo a phuai si CDF, PDF an zate i nunnak a liam ciami pawl hmuahhmuah kan ralkap pawl nunnak hlut tak kha anmah ana nak ngahnak ding i do kan si lo. Anmah aana ngahnak ding i do kan si lo. Kanmah mimal pumpak zalennak kan Chinland zalennak hrang i do kan si ti kha an hngilh pang sual ding. An hngilh pang sual ding. Chinland Council ah anmah nih an rak pi puitlin lomi an rak pitlin lomi kha lungawi zetin sinak le aana an duh si le tangdor in Chinland Council ah va kom hai sawn seh khakha an tamai a mawi ding an history a mawi sawn ding ti te kha hi nan ka ca duh hai tawk rih seh ka lungawi. Nga te cawn nilini zan ca zong i chiah pa kan hau. Te kan i lawm taktak. Nilini zan ca zong i chiah rih kan hau. Tuzan ah rak kan zohtu mizapi razua khuami ca kut sam ding a philh sualmi kan um ahcun ka van in theihter ṭhan hna. Thaizan program ka van thanh ta lai. Thaizan kha uh, Vakok tunai te i CNO CNDF in uh, kan chuak ti statement a rak chuahmi hna ralkap bu pawl kha thaizan kha hika hmunhma interview tonnak kan nei hna lai. Zei ruangah dah nan chuah timi le zei bantuk dirhmun in dah nan dir lai timi tete biahalnak zong kha kan nei hna lai. Thaizan ah an ralbawi hruaitu pathum hika hmunhma an rak ṭhu lai i cu zong cu mizapi nih an bia rak ngai dingin hika hmunhma in theihternak ka van tuah hmasa. Update tuah dingmi tete update kan van tuah lai. Cu kho cun Dr. San Lian kan van sawm lai biachim dingin. Nan tuah la maw? Eh, Pu Mon, chim duhmi na nei maw? Na aw na na aw aa mute kha. Atu hi meeting he khual tampi a si le ka vun chuak ta lai caah Okay. chikkhat te mu. Hello. Atu hi Chinland Council dial cang, Chinland cozah a ra lai, maka cungah CDF vialte hi kakui wunci thana tang kan lai, kan ram chung i mipi harnak a pemi report a rami popo kha cu ralhrang he ai kopmi a bana pia atu CNDF kan timi a chuakmi Mara le AA nih khan atu kha CDF le CNA kha an rak kah hei ti bantuk. Atu bantuk Chinland Council i tha te tel a duh lomi kha cu sum phomh in kan phomh dih cang hna lai ti te kha vun fian kan duh. Aho ho kan ti ti hna lai lo, kan u kan nau kan ti lai lo, kan nu kan pa kan chung kan kua kan ti lai lo. Atu tha te i a dial duhmi mah pumpak a ruatmi Kawl ralkap he pehtlaihnak a neimi cu ral zoh in kan zoh lai i atu Kawl ralkap pawl an bantuk khin an tli dih cang lai. Mah kha cu kan sawh ti lai lo ti kha mipi vialte zong nih rak thei u law. Mah hlan ah hin atu CNA ah atu Chinland ralkap pi ah ra dih hna seh. Ra dih cang hna seh. Calo ahcun atu a rauh hlan A bia a bia kha ngaih van nuam tuk la lai nih chelh lo ko kha. Cawn ni ah hong chuak ve te seh. Ah, hon chuak ṭhan te lai tu zara. Ah, hon chuak ṭhan te lai. Ca ca cawn nili ni zan cu special program kan kan ti mi si la. A cian mi Buk bau buk buk bau to zong kan let dih la cu. Buk bau to zong pur dih ding. Ah. Kawm sur vialte zong ka thing dih ding. Ah. Si. Asiahcun update van tuah ta usih law cu khawh cun Dr. San Lian biachim ding ka van sawm lai. Hodah update nei? Yang yang kha man tuah Yang yang. Oilek silut ni poh kha nangmah man tuah hmasat law. Oh, uh, Kawl Kawl ei Kawl El Hmung ti se le Kawl Lian Hmung ti se la dah ka ti. Kawl Lian Kawl El Hmung an tial ning ten rel ko ning aw. Kawl El Hmung sinin dollar 100, Ceu Lian Thawng sinin dollar 50, Erhmung Thang Lunghau khuami sinin dollar 50, Siang Hnin sinin dollar 50, Ha Ha Saw Lian sinin dollar 50, Ram Bing sinin dollar 60, cun Thang Nawl Zotung Zotung khuami Zotung lei mi sala Zotung mi Thang Nawl sinin dollar 100. Mah khakha Rizua ca si dih la dah tiah ka ruah ka chim ti la lo le mah via kha Rizua ca lut mi si cun ni ni timi nih khan puman Christmas laksawng caah tila dollar 50 rak chuah ṭhan. Kan zate in zapei thang taktak an dihlak ca van bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk. Pathian nih thlawn Kan i lawm chin tuk, kan i seh. lawm tuk. Pu Van? Keimah seh. Mm. Ah. Pu Kho Min dollar 100, Pu Lin Ceu Than dollar 100, Tommy Sibia dollar 100, Zo Pu Lepi dollar 100, Pu Tha Phei dollar 100, Pu San Aung Win dollar 50 kha zapei bengnak in tlolh hlah usih. A ropui, ropui. Ropui. Ka sinin Vaurawng ah voikhat hmanh hrelh bal lomi Pu Van Kam Hakha Khuathar dollar 100 Rizua dirkamhnak caah Chan Thawng Lin Tlangte dollar 50 Nun Cung dollar 50 Rizua dirkamhnak caah Leng Cung dollar 100 Van Sui Uk Thau dollar 100 Ṭha Cung Nung Bawi dollar 50 Van Ṭha Ceu Thau dollar 200 van kuat i 100 hi Rizua caah 100 hi drone caah ti cun ca cung sin dollar 50 Tin pawl kawbawi dollar 50 kha ka chim cang rua ka ti. Cun tu ka Thawng Lian sinin dollar 50. Cun message na van kuatmi kha cheukhat kha Thang Tin Uk Thang Tin Uk kha 50 kan kuat na timi hi aho min dak a luh hnga kha kha Thang Tin Uk timi min cun a lut lo. Le ho min dak a luh hnga kha kha le na kan kuat na van kuat ko rua. Cucun Lian Bawi Tling a timi kha tlangrua si loin Zotung tu si ti kha ka van chim ṭhan duh. Le mah vial mah vial kha si. Kan i lawm tuk. Kut ben kut ben lawm van lawmnak van langhter rih hna usih. Cun kan i lawm taktak petu vialte kut samh dingin nan caan rak pe ṭhan u law tu cu Dr. San Lian kan van sawm ṭhan lai i amah nih chim duhmi Chinland Council kong he pehtlai zong siseh tuzaan ah hika hmunhma mipi sinah van chimrel na duhmi chimnak caan siseh law. Si Pu Mawi, tampi lunglawmhnak ka ngei i kanmah kan Chinram i ralbawi a simi Pu Mun siseh, Pu Puite siseh, hi bantukin bia ṭhaṭha kan chimpiak caah an cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun Pu kan ralbawi a simi Pu Puite cu Zotung le Calthawng zong Calthawng kha keimah ka khua bak a si i khi kanmah kan khua le zong an rak phan i a zei paoh a hmutu kan sining kan thutdir ning a kan theitu na si i na cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Cun Pu Van atu naite Pu Kho timi kha Pi Kho Ming a si lai mu. Pi Kho Mi. Oh, Oh, oh. Zo i pu le pi ti kha a si lai. Ka lawm, ka lawm. Kanmah ve in Zo Ming a si tikah khan a har deuh ko i na cungah lunglawmnak tampi ka ngei. I a hmasa bik ah lunglawmnak bia chim ka duh. Kan Chin unau hna, kanmah Zotung kan khua Rezua khuapi ah hi bantukin kan tur lio ah atu te bak ah khan nan kut tampi nan samh i kan Chin unau sinah Khrih ah pungkhat miphun ah pungkhat kan sinah nang langhtermi hrimhrim hi kanmah caah a man zong a um tuk i a sunglawi tuk i kan thazaang taktak a si. Kannih nih zeihmanh nannih caah kan tuah ser khomi ṭhanmi um lo. Bawipa tu nih thar in thluachuah in pek ko hna seh timi kha chim ka duh. Cun hi lio can te kanmah Chinram caah nu le pa mun dirhmun taktak in rian kan ṭuanpiaktu Vauruan nih hi bantukin rian an ṭuan tikah kanmah Zotong le unau a simi Australia lei in siseh, US lei in siseh, Canada lei in siseh atu khi kut nan sam cio timi kha ka hmu tikah khan nan zate cungah lunglawmnak ka ngei. Cun atu bia a dongh rih lo i hika chung zong hi khuram deuh in ra chuat chiri ko u timi zong kha zaangfah hal chih kan duh hna. Cun atu kan pu le kan pa le nih an chimmi Chinland Council an dirnak kong cu Chin miphun pakhat a ne in keimah a ne in cun mah hi ka lung a mui taktak. Kanmah kan zate kan duhmi federal timi Pyidaungsu pumpuluk ah khan kanmah Chin kan sinak khi biatak tein langhter khawhnak ding caah hmunhma a ṭha tukmi platform hi atu kan nu le kan pa ral a kan dopiaktu hriam a tlaihmi kan nu le kan pa hna siseh, Chin ngai tama hna siseh, miphun kip in kha bantukin meeting an tuah kho i bia an chah kho timi kha kan ralbawi simi Pu Mun nih a chimmi ah khan keimah zong ka lung a tling ngai i khakha kanmah kan Chin kan za miphun kan zate nih kan dirkam ding a si ti khi keimah zong nih ka ruahmi le ka hmuhmi a si. Cun kanmah Zotong unau le zong nih hi bantukin thazaang kan pek ding a si. Chin kan sinak hi hi bantukin kerkawi in khalh le deuh khalh le deuh tiin khan kan um ahcun kan thari zeiti hmanh ah a ṭhawn kho lai lo. Kanmah kan Chin chung hrimhrim zong khi federal nih khi kan hman laimi a si caah khan aho paoh khat tein a khuin zong khi rights mu kan hmuh dih ding khi a si ko. Cucaah atu mifim mithiam a simi upali le a thiammi na ngei tui cung ngeimi cun biaknak lei zong siseh, fimthiamnak lei zong siseh, cun nunnak pek in kan ram luatnak ding caah ral a domi na nan zate nih mah hi rian nan tuan timi a si caah khan kan Chin mipi hrangah kum kum khat kum ning chung mah hi thazang chuah in a chuahmi si loin kum saupi kan nu le kan pa hna nih hi kong ah khan ral an do. Hi bantuk thil hmuh khawhnak ding caah an nunnak pek in rian an ṭuanmi a si i atu hi mah khi a hmasa bik ah a chuahmi a si caah khan a tlamtling dih zong cu va si men lai lo, a herh bau um ko lai. Asinatein ram pakhat kan ser kan ti tikah hluttaw a um timi zong cu atu hika a thei timi nan si ko i US zong hi hluttaw nih khin amah a herh ning tein a herhmi te kha an chap chih lengmang kha ani che ata che kha an zoh lengmang mi a si. Cucaah hi Chinland Council nih a dirpimi a voi khatnak hi bantuk a dirmi khi a thang a thazang ṭhawn takin a dir khonak ding caah Chin mipi kan zate nih dirkamh hna usih law cun a her a baumi kha amah a caan tete ah mah cu remh a hermi chap a hermi khakha kan nu le kan pa hna nih a kan tuahpiak ding ṭhiamṭhiam a si caah kannih Chinmi kan zate nih lungtho te i hika hi cu thazaang pek cio u sih. Chak le alai Chin cun ki khoi myapan le pan tong pan tin khan a si loin kan zate Chin cu Chin khat kan si ko i Zomi te si ah Falam le Tidim Tunzan le va si ah Mindat kan pale le unau le si ah a dangdang kan Chin vialte he hihi thazaang kan pek cio ding a si ko timi kha keimah hmuhning khi a tuinak in ka chimmi si selaw tlawmpal te minute pak a second in Zotong holh in tlawmpal ka rak chim rih lai mu Pu Mun. Ka song savo yu tong unu atu eg life duni ka ha a voron ye na rayua hala alu nkham ga no ka ye tho yong palu palu ne tho bo ka me ya ka long ma re to ya pa che the me ka hu sa aru mo ye atu e pe mo ka ye ma palu palu tho yong be tho re be e the bo ki o chi bo ka hu ru re ahun Australia ka ang wa tho la ye pale bangkala thela aye khala thola ye message re ek ola kamo ne ke thebala lungo ya bua ne pgar ngo chi wo haye ma ka huru klam gar ga twa nan za te chunga lunglam tampi ka ka ngai khavial kha siri selo pu moi ka lo. Kan i lawm tuk Dr. San Lian kan i lawm taktak. Kha update pek ding kan nei maw? Update pek ding mi kan nei update van pe rih su law kan caan hi a kal cuahmah i kan van dawi cuahmah ve lai. Thla thang sinin dollar 100 rak lut ṭhan. Kan i lawm tuk timi kha Zotung holh in cun ka lungma re tua ti seh. Kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh kai lo. Ka zei ti nak si a? Ka lungma re tua timi cu kan i kai lawm tuk tinak. Oh, ka lungma re tua. Sicun kei hi a tawi zong an ka rak theih tinak si cu ka lung tua. Ti ti vial. Oh, ka lung tua ti kha cu kai lawm timi khi sele na tein lai khal khan kai lawm tuk timi kan i lawm tuk nak khan an ne kha ka lung ma re tua ti cu kai lawm tuk hringhran timi pe khi se ka lung tua ding cu kai lawm tinak. Si i in cu zo tung ho thiam tak a si mi si. Muria te a khan cu lung oi zet tinak kha si. Ta ta ka yang na rak thiam e. Ka hin kei Yankung LLC cin kan dollar 50 rezua dirkamnak caah cun Zolian Uk sinin dollar 100 rezua dirkamnak caah ka lung mare tua van ti ve Ka lung van chim rih van chim rih ne ka na chua na chua kha da ngai vai ah solfa thiam mi na lo eh. Ka lung mare tua. Adik ma yang yang. Dik ko kha thas lama timi dang um. Tua ke thui timi tam tuk ka thiam zo tung hal cha. Oh. Si. Hika rak kan zohtu mizapi a zeima caan ah vaurawng hi kan ha van lang kan nih caan um biahaltu zong kan nih caan um biachimtu zong nih caan a um kan ṭah caan zong um kan ngaihchiat caan zong kha a um i a zeitik caan paoh zong kha ngaihchiat peng awk a ṭha lo a zeitik caan paoh zong hi nih awk a ṭha lo le amah le a caan le sining in ṭhutdir khawh tu kha cu kan van i zuam i Hi hika hmunhma i khat vei tuk i khi puitling ngai hika a ṭhumi hi bawi phun i bawi phun ṭhut i ṭhut thiammi kan um lo cu pakhat hmanh bawi zong kan um lo le hi ti te i a ṭhumi tete hi kan si hna le dir um ṭhut to ning zong hi a thiammi kan si lo le kha ca kha a ruah zia nan rak kan thiam lai cucun mizapi timi hi nan duh ning le nan ruah ning kha aa khat cio lo tikah khan a zeimaw caan ah capo tete kan van thlak pah ruang zong ah hin a rak i lawmmi le rak zohmi chung zong a rak ni ve mi zong kha an um. Cucaah cun kannih vaurawng phei hi mizapi i a huappi i duh ning in kan kal khawh nakhnga ding caah kan i zuam. Minung pakhat pahnih duh ning si loin nanmah duh ning theng kha ti kha si loin khan mizapi te huap in kal khawh tu kha kan i zuammi si caah khan kan nih caan zong si le nih a rak uar ve mi caah an ni ti khan kan theihthiam piak lai. I nih lo i khat ti ti dai nawn pi huham nei ngai i kan i umter zong si le e kha bantuk a duhmi caah an i umter ti zong kha nan rak kan theihthiam piak lai. Kha thaizan program kha philh loin Vakok thaizan cu Vakok ralbawi pathum hika hmunhma an rak ṭhu lai i interview ṭha tein biaruahnak kan neih hna lai. Zeicahtiah cun kum hnih kum thum chung CNO CNDF ah an um i atu ah CNO CNDF i an chuah tikah zei ruang ah dah nan chuah timi hal kha cu hal thiam a si rua kan ti caah kan auhmi hna kha a si. Kha bantuk te kha mipi nih nan rak theithiam ding zong kan duh. Vaurawng ah hin mi zei pengtlang le mi zei bu hmanh thleidannak kan nei hrim hrim lo. Asinain a ṭha bik in lungrualnak chuak seh, kan dothlennak ah ṭhawnnak um seh ti kha a kalpimi kan si i aho cio paoh kha kan in hmuh ning hna le kan in dirkamh hna ning kha aa khat dih ko i amah balte tu cu lungrualnak caah zeidah a ṭha bik cun a dik lomi a ṭha lomi kha cu a ṭha lo a dik lo ti kha cu a zeimaw caan ah kan chim kan rel zong a hau ve kha caah khan thleidannak a neimi kan si lo nihin ni ah kan pale CNF CNA kan pale a kan hruaitu vialte zong hi miphun thleidannak le pengtlang thleidannak an neih lo caah dawh atu tiangin CNF CNA zongah Chin ram chungah pengtlang an tlin dihnak miphun pengtlang tete an tling khitkhet tein ralkap zong an tling dih hruaitu zong ah an tling dih khi tete i rian an ṭuannak khi thleidannak an neih lonak a langhnak a si. Thleidang hna seh law CNF CNA khi Hakha lawngpi hna nih dirh ko lai cu Thantlang lawngpi hna nih dirh ko lai asinain kha bantuk a um lo CNF CNA ah miphun thleidannak an nei lo zeicah miphun ca rianṭuantu an si ti kha mipi nih kan i fian a hau. Miphun ca rianṭuantu cu miphun an huap ti kha kan theih i lungthiang tein lungrual tein kan raldohnak ca kan ṭanṭi tu kha i zuam hna usih ti tu kha ka van peh. Asiahcun update kan hon nei ti lo asi ahcun update kha Pu Alek nih a van kuatmi te kha um lai i Pu Puite nangmah nih tuzan tuzan ah a donghnak i na caan neihnak siseh law a ra laimi nilini zan special program ca tu ah khan timhtuah piaknak rak kan neih te law lakar zong a chawnhbiaknak kan nei lai i tuzan ca cun last chance siseh law na siaherhmi mipi sinah chimnak caan ka van in pek lai. A line tha rua lo eh. Keimah maw? Oh. Oh eh. Tuzan ah cu tampi sim ding kan nei lo. Tuzan kan to hi Rizua hrang si. Rizua bawmnak hrang si. Kha vekin kha kan dothlennak a fe vivo ding tong ding tla tampi kan um le ding khua tampi nih kan tong le ding ka zum. Ka zum tikah tu ihsin kan mipi a peng a tlang ti si lo kan Chin mipi nih zopaoh nih tla kan bawm aw cio a ṭul ti kha ramsung ramleng mipi hin ah ihsin ka sawm duh. Kanmah hrangah kanmah lawng kan um. Kanmah Chin mipi Chin mipi tuarnak bawmtu ding kha kanmah Chin mipi thotho kan si. Ti te lawng kha tuzan hrangah cu cah ding thutawi lawng cu lawng ka nei. Theitawk kan suah cio pei u. Ramleng lawng silon ramsung milian tampi kan um ko. Zopo tla kan nikhat thazaang tal maw rizua hrangah kan bawm cio pei ti kha hi nai sin ka lo sawm hai ka lung awi. Kan i lawm tuk Pu Puite. Update kan nei maw? Reverend J. Tial Awi, Ottawa i kan pastor pa, Razua, tlangrian ṭuannak ka van i thawh ve ti le dollar 50 van kuat. Pe beng piak usih. Kan pastor pa hi cu ka vei ah ka bochan tuk, ka uang tuk. Keimah seh. Hello. Pu Thuam Mawng. Ah kha Pu Van Yang nan i cuh cang kha i cuh hlah. Ah hi tluk lungrualnak kong kan chim lio in kan nanmah nanmah hna he bantuk nan i cuh ah kho lo cu. Ah si lungrual pei kan duh cu keimah tu i ṭhum ning iang iang siseh. Oh, kha te khan ruah ding si. Oh. Ah, sorry se ka line he kan ni kan mai le phone phone mi se le line a chiat deuh cha se pu van hong ka thei thiam ka van tua ko la le Cho bik sinin dollar 50 cucun ah Hriangkhan khuami Dawt Bik Lian sinin dollar 100 Rizwa tuarpinak caah van ti cucun ah Dawt Sung sinin dollar 100 Rizwa caah van ti ṭhan cucun ah Pu Win Mint sinin dollar 100 mah vialte kha kan zapei thang taktak in van pek piak hna usih. Kai lawm Pathian nih Law siseh kan i lawm tuk. Iang iang tampi na van chuahpi kan i lawm. Pu Thua Mawng Rizua caah tuarpinak ca dollar 100, Pu Thung Tu Rizua tuarpinak ca dollar 50, Pu Thong Za Tawng VCBC Victoria Chin Baptist Church i an church chairman Pu Thong Za Tawng Rizua dirkamhnak caah dollar 100 cucu atu tiang update ka tuah khawhmi si. Petu vialte Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha kan thlacamnak si. Kan i lawm tuk zapei biaknak he donghnak ka lawm si. Dar peng sin dor 50 na rong a hrel lo ti van thawh peng mi si. Kan i lawm tuk. Cun biak ṭha hnem sin dollar 50 Zoro Doro dollar 50 tu atu te kha van lut chap mi an si. Ti ti ma si kha ka lung ma re tua ti ma si kha ka van ti cang e. A si maw? Si ka lung ma re tua. Ka lung tua. Ka ni lawm. Na thiam. Ka beng nau si. Kai beng si. Kan i lawm taktak tuzaan ah kut tampi nan rak sam. Atu cu Dr. San Lian ka van sawm lai i a donghnak ka chim seh law. Eh, tuzaan kha arfi kan rel kho lai maw? A zan khatnak sale kan rel ko la te. Cuti a si ahcun van rel ko hme. Tain. Van rel ta la maw? Ah. Siseh, arfi kha van rel ta law, cun Dr. San Lian a donghnak biachim pah in dong lunglawmhnak biachim pah biachim pah in donghnak thlacamnak kha nangmah nih na kan tuahpiak colh te lai. Tuzaan kan program caan hman cu kan donghter lai. Siseh, arfi hi zan ti awk nan kan pek lai kan i lawm tuk. Le minung pali nih tuzaan nan kan pek le pakhatnak a kan petu hi Steven Van Zamang si 1150. Cun pahnihnak ah Trump Cung Than Kim sinin 1000, Bualtak Par sinin 500, Mailin sinin 99 mah vel khan kan pek le an dikhatnak si ca van rel lo cang ti kan van rel kan i lawm tuk. Bawipa nih thlaw in chuah chin ko hna seh, zapei van bengh piak hna usih. A donghnak te i kawi thlak timi zakhat a van rawn mi te kha na van hmu manh ma? Ke siseh. Kha cuti si ahcun a kan zohtu mizapi nan cung kan i lawm. Atu cu Dr. Chan Lian caan ka van pek lai i amah nih a siaherhmi a van chim dih in thlacamnak in caan kan donghter lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei Pu Mawi. Um, atu hi bianabia ma kan kan hi live kan thlami a dong tikah radio caah bianabia an pek chih duh tikah khan pek khawh than a si ring hnga maw ma kha? Si ko radio ca an ti paoh ah khan cun let khan sari ko thaizan zong mu. An pek an pek paoh kha kan fonh ṭhiamṭhiam ko le hnu khan kan rak update ṭhan te lai thaizan zong ah khan le kan fonh dih te ko lai o pek khawh peng si ko number number kan tial kan tar mi ah khan. Oh oh si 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 kan i lawm tuk kan i lawm. Oh si ah nung bik ah keimah zutung pakhat an ing cun lunglawmnak bia chimh ding ti lo ah a dang chimh ding khi a um lo i Vauruang nih kan nu le kan pa nan zate cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Miphun le ram caah nannih khi lettuih in rian a ṭuanmi nan si i retheih a tuarmi hna khi lettuih ciacia in tuarpi khonak ding caah kan Chin miphun kan zate caah platform ṭha tukmi, transparency a ṭha tukmi, 100% transparency a ngeimi nan si caah khan ho paoh nih nan rianṭuannak hi zumh a si i upat a si i cu ting tuan khawhnak zei ka ti lai talent le thinglung sacrifice nan i tuahmi cung hrimhrim ah Bawipa nih thazan tha zong in pek na selaw thluachuah in pek lengmang ko na seh timi nan cungah chim ka duh. Cun tuzan ah Rezua kan nu le kan pa hna caah hi bantukin a tuarpimi kan Chin miphun nan zate Chin miphun nan zate cung ah siseh Zotung miphun unau hna nan zate cung zongah lunglawmhnak ka ngei. Cun atu hi Rezua caah hi bantukin kan tuarpinak hi a donghnak a si rih lo caah pumpak in zong siseh cun Khrihfabu in zong Khrihfabu in zong Rezua caah tiin vun tiin Khrihfabu pi in zong siseh nubu in zong siseh mino in zong siseh mah kha thazaang chuah usilaw US a si ahcun amah lam tein peknak a um kanmah Australia a si ahcun Pu Van sin in atu kan pekmi ning tein pek khawh a si ṭhiamṭhiam caah annih hin cun fangkhat hmanh tlauhter loin hi kan hluhmi sinah khan a phanter lengmangtu credit ṭha takmi rianṭuantu an si caah kannih zong nih thazaang chuah cio kha zuam ko usih timi kha hika hmun in sawm chih kan duh hna. Ayu tong mi phia balang tu tu pua hing se re yua ela Khristo bu re thua sa do pi bu menu re ma pua khuno kha yua ko si che wo kha pung pra ve ri ma pua la ye ong che wo kha ke the sari o a amnum bika Chinland Council ngai kho na ding ah hi bantukin ve ah dawmnak kan ti lai cu mu cu su ye o pyo puai khakha vanrom nih tuahpiak ding in nan tuahmi hrimhrim cu kanmah kan Chin miphun kan zate kan lungpemnak ding a si caah khan keimah zong kaa ngaih ngai i Bawipa nih thluachuah a pek hrimhrim lai ti kha ka zumh. Cun kan ralbawi te simi Pu Solomon zong Rezua caah hi bantukin a hlu khan in siseh Pu Puaite zong Rezua caah a hlu khan piak in hi bantukin na kan chawnpiakmi cungah nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi zong kha chimchih ka duh. Cu vial cu siselaw donghnak ah thla ka cam ko lai. Cu mu? Sia update ka van tuah ta la. Hello. Oh, siseh, siseh. Update ah siseh. Update cu zeitik paoh on peng selaw mu. Si. Ah Pi Zing Zing ah tlangpi Rizua ca dollar 50 Aunty Fam tlangpi Rizua ca dollar 50 kan i lawm tuk zapei bengnak donghnak si ko cang la dah. Oh, siseh kan i lawm tuk. Tha Kan i sia. lawm tuk kan i lawm tuk. Oh, oh. Oh, si si. Um, oh, si hika hi uh, a hnu ah khan uh, Pu Van sinah kan kuat ṭhan te lai. Hika uh, Pu Aung Thun sinin dollar 100 reizua caah cun uh, Pu Phua Thang sinin dollar 50 mah hi atu te ah a ra lut ṭhanmi a si i si kan kut viam pek rih ko selaw kha kan lawm taktak i Ka i sin zong an mah pakhat kha te Lian Thawng sin dollar 100 rak lut chap ve mi um. Kan i lawm. Kut beng rih ko hna usih mu. Eh, ka si ahcun ah tha kan cam lai. A kan sertu, a kan dawtu kan Bawipa, kan Pathian, nangmah nih Vauruun team hi na hmang i kan Chin miphun lawng si loin ralhrang ruangah a tuarmi Kachin, Kaya le miphun dangdang ca tiang rianṭuan khawhnak ding caah nangmah nih na mang taktakmi team an simi hi kan hmuh tikah an cungah kan i lawm i lam a hruaitu Bawipa na min kan i thangṭhat. Hmailei chan zongah na fale hi anmah zong anmah chungkhar cio an ngei zohkhenh ding sinatein hi bantukin miphun caah caan an pek, thazaang an i pek, tangka zong tampi hio in rian an ṭuan. Bawipa anmah nih hi bantukin miphun caah turpi in rian an ṭuannak cungah anmah lila cung siseh an chungkhar cung zong nangmah nih thar in thluachuah pek ko hna tiah zaangfah kan hal. Bawipa Pathian tuzan caan ah Reizua hi bawmh an thlah i inn a rawkmi Reizua le Zotung miphun unau hna tuarnak ah tuarpi in kan Chin miphun tampi nih kutsam in hi bantukin a hlu an pekmi kan hmuh. Zotung unau hna zong nih a hlu an pekmi kan hmuh. Atu hnu zong hi a luh rih ko lai. Bawipa hi bantukin ngei le retheih a tuarmi caah Bawipa a pektu chungkhar cio le minung pumpat cio zong nangmah nih a thar in thluachuah pek ko hna tiah na sinah zaangfah kan hal. Bawipa hi tuzan caan ah bia a kan ruat ti tu kan ralbawi te hna zong hi nangmah nih himnak na pek hna i nihin tiang ralhrang dohnak ah rian an tuan kho bantukin hmailei zong nangmah nih himnak damnak he zohkhen ko hna law kan Chin miphun kan zate luan ah ding caah ral a kan dohlen piaktu na fale an zate cung zongah nangmah nih himnak pek ko hna. Teinak zong atu na kan pek cang i a tling rih lo Bawipa tlamtling tein teinak kan hmuh khawh ding caah siseh teinak kan hmuh taktak ding caah kanmah Chin miphun zei bantuk dah kan ram kan i hruai lai tiin Chinland Council zong naite ah an dir cang. Hihi nangmah telpi lo ahcun a si kho lai lo. Moses na hmang bantukin Bawipa hi Chinland Council ah rianṭuantu hna fimthiamnak thlarau lei zong taksa lei zong nangmah nih pek hna law kan ram a him i kan ram cu miphun dang lakah Bawipa hmaingal takin nangmah duhning i a dir khomi le rianṭuan khotu miphun kan sinah ding caah amah nih rian a kan ṭuan piak khawhnak ding ca zongah nangmah nih thluachuah piak ko hna. Tuzan kan meeting vauruan in kan i tawnnak cu kan donter cang. Nangmah nih hika hmun ah a um tuk siseh Facebook in a zotu kan zate a thar in thluachuah pek in kan umpi ko tiah a kan khamtu Jesuh na min in thla kan cam si Bawipa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk, kan zohtu mizapi. Kan lawm, kan lawm. Chin mipi nan zate kan lawm tuk Zotung miphun i nan cungah kan i lawm.